use trim points like cat. สวัสดีค่ะมาแล้วได้ยินเสียงไหมเอ่ยเช็คเสียงนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะมาแล้วได้ยินเสียงไหมเอ่ยเช็คเสียงนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะHello test โอเคนะคะสวัสดีค่ะ Hello ได้ยินเสียงกันไหมคะตอนนี้สะท้อนใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวจะขยายหน้าจออันนี้ได้ยินแล้วโอเคมีคนเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะตอนนี้ก็5นาทีแล้วเดี๋ยวสไลด์เราเยอะมากวันนี้ความรู้อัดแน่นแล้วก็ทิปส์เยอะๆเลยโอเคขอบคุณนะคะถ้าได้ยินแล้วโอเคค่ะก็เดี๋ยวให้ทุกคนดูที่แชร์สกรีนเลยนะคะเดี๋ยวพี่มาไปที่แชร์หน้าจออย่าลืมนะคะว่าวันนี้ถ้าน้องๆที่อยากจะได้หนังสือเพิ่มนะคะนอกจากคนที่เชิญเข้ากลุ่มนะคะสามารถเดี๋ยวบอกวิธีขั้นตอนก่อนนี่นะคะแชร์สกรีนเต็มๆแบบนี้เดี๋ยวขอเปิดแบบสไลด์เลยโอเคหน้าจอเห็นไหมคะหน้าจอโอเควันนี้ค่ะก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่เตรียมความพร้อมสู่มหาวิทยาลัย TCAS Portfolio Personal Statement แล้วก็การใช้ AI tools นะคะหรือว่า AI powered assistant ในการปลดล็อกอนาคตของเราในการเขียน portfolio แล้วก็เขียน personal statement ด้วยนะคะเทคนิคนี้เอาไปใช้ได้กับทั้ง2อย่างรวมไปถึงการสัมภาษณ์ด้วยนะคะโอเคตอนนี้ขอหลบนี้ก่อนน่าจะได้โอเคค่ะก็เดี๋ยวจะขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะแล้วก็จะมีครูจอร์จวันนี้มา
จากทางไกลเลยนะคะก็มาช่วยพูดในเรื่องของ essay แล้วก็การใช้ AI tools นะคะโอเครู้สึกว่าเสียงชัดเจนดีแล้วก็สไลด์ปกติโอเคเห็นชัดเจนดีนะคะพี่มาก็ขอเริ่มงานเลยแล้วกันนะคะวันนี้ทุกคนจะได้รับความรู้อย่างที่บอกไปเลยก็คือในเรื่องของ portfolio การเขียน essay แล้วก็การสัมภาษณ์ด้วยอันนี้เน้นๆแล้วก็เป็นในเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมเรื่อง mindset ต่างๆด้วยนะคะก็ในช่วงของพี่เอมม่าเนี่ยจะเป็นภาษาไทยนะจะเป็นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะ requirement ต่างๆแล้วก็วิธีการคิดก่อนในเรื่องของการทำ portfolio แล้วก็เขียน essay นี่แหละจะเอาตัวอย่างมาให้ดูเต็มๆเลยน้องๆก็เตรียมจดหรือว่าเตรียมแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือตั้งแต่ 11 โมงเป็นต้นไปจะเป็นของช่วงของครูจอร์จจะมาเป็นภาษาอังกฤษพี่แม่ก็จะคอยสรุปรวบยอดใจความให้ฟังได้กันง่ายๆนะคะในเรื่องของการเขียน personal statement โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะแล้วก็การใช้ AI tools นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยก็ก่อนอื่นน้องๆคนอื่นๆนะคะที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของพี่แอมม่ากลุ่มปิดของเราเนี่ยที่ต้องการรับหนังสือ The Ultimate Guide to TCAS Portfolio and Essay ที่บ้านเนี่ยส่งไปถึงบ้านเลยฟรีนะคะทำตามขั้นตอนดังนี้ก็คือแชร์อีเวนต์นี้ไปยังช่องทางโซเชียลมีเดียของน้องๆที่ไหนก็ได้แคปรูปส่งมาให้พี่เอมม่านะคะได้ที่ ชลการ Academy นะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะมีทีมงานติดต่อไปหลังจากจบอีเวนต์รอรับหนังสือได้ฟรีๆที่บ้านกันเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวโชว์หนังสือก่อนแบบนี้เลยนะคะข้างในอ่านง่ายแล้วก็คือเป็นประสบการณ์จากการเป็นที่ปรึกษาเรื่องการ admission ของทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยกว่า10 ปีนะคะที่พี่แม่ทำงานมาในเรื่องของทำมาก่อนหน้านี้ก่อน TCAS อีกค่ะก็จะเป็นพวก UCAS แล้วก็ US Common Application ด้วยสมัครเข้ามหาลัยที่อเมริกาแล้วก็ทางแคนาดาแล้วก็ไปฝั่งของ UK ด้วยนะคะก็เอามาปรับใช้อย่างเข้มข้นนะคะในหนังสือเล่มนี้เลยคือสามารถเลือกอ่านจะมีแบ่งนะคะคือเป็นพาร์ทพอร์ตโฟลิโอนะคะแล้วก็พาร์ทเอเซด้วยคือ2 อย่างนี้เป็นสกิลการเขียนแล้วก็การกลั่นกรองความคิดนั่นเองคือเราต้องก่อร่างสร้างไอเดียก่อนก็คือเราจะเริ่มตั้งแต่แบบ brainstorming เลยนะคะการ outline การ structure แล้วก็วิธีการเขียนให้มันเหมาะสมแล้วก็มีเคล็ดลับนะคะคือมีทุกอย่าง body conclusion อะไรว่าไปแล้วก็มี10 เคล็ดลับด้วยในการเขียนเรียงความให้ฟังนะฮะแล้วก็จะมีพวก essentials ต่างๆพวกคู่มือtools ต่างๆด้วยนะคะก็จะเป็นหนังสือที่อ่านง่ายเป็นไทยอังกฤษนะคะแล้วก็น้องๆที่อ่านภาษาอังกฤษคิดว่าเฮ้ยไม่ค่อยมั่นใจอันนี้อ่านรู้เรื่องแน่นอนนะคะแล้วก็ยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องยังคงมีภาษาอังกฤษเก็บไว้เพื่อที่ว่าเวลาเราไปเขียนพอร์ตโฟลิโอหรือเอเซเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็มหาลัยรับเป็นภาษาอังกฤษคือถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นภาษาไทยแต่ก็ทุกคนเลยนะคะพี่ยังไม่เคยเห็นคนไหนเขียนภาษาไทยเลยเขียนภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะก็เพราะฉะนั้นนี้ก็จะส่งไปให้ที่บ้านเลยฟรีพี่อยากจะให้ความรู้น้องๆได้อย่างเต็มที่แล้วก็อยากจะแชร์ประสบการณ์จริงๆจากที่ทำงานมากว่า10 ปีนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะสนใจแล้วก็แชร์อีเวนต์นี้นะคะฝากด้วยนะคะส่งไปให้เพื่อนๆนะคะในโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วก็แคปรูปให้พี่เอมม่าหน่อยว่าโอเคแชร์แล้วนะแล้วก็จะส่งไปให้ที่บ้านเลยค่ะโอเคนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะในช่วงต้นนะคะช่วงแรก10 นาทีแรกเนี่ยจะเป็นการอินโทรนอกจากตัวประสบการณ์ของพี่นะคะจะเป็นอินโทรเรื่องของการทำพอร์ตแล้วก็การเตรียมตัวการสอบด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะขอแนะนำตัวอีกรอบนะคะพี่ชื่อครูเอมม่าชลการอินเจริญศักดิ์นะคะจบนะคะปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์เอกวิชาภาษาอังกฤษนี่แหละค่ะแล้วก็หลักสูตรวิชาเกียรตินิยมคือเป็นหลักสูตรที่สอบตั้งแต่ตอนม .4 จริงๆพี่ก็มาจากเรียนเตรียมนะคะในวันนี้ก็ได้รับความกรุณาจากโรงเรียนเตรียมสมาคมครูและผู้ปกครองที่ได้ช่วยประชาสัมพันธ์โครงการนี้นะคะแล้วก็เราเป็นศิษย์เก่าก็ยินดีมากๆเลยที่ได้มาช่วยแนะแนวน้องๆโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแล้วก็มีโรงเรียนอื่นๆด้วยนะคะเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ด้วยก็ขอบพระคุณอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ปกครองด้วยนะคะแล้วก็หลังจากที่พี่มาจบเตรียมมาก็เข้าอักษรนะคะตั้งแต่ม .4 เข้าไปเนี่ยเป็นโครงการเขาเรียกว่าเป็นโครงการนำร่องนักอักษรศาสตร์รุ่นใหม่ก็คือจะทำกระบวนการเหมือนกับรอบพอร์ตโฟลิโอเป๊ะๆเลยนะคะก็คือเราจะต้องมีการเขียนสอบเป็นภาษาอังกฤษเขียนเอเซแล้วก็มีการแปลด้วยไทยอังกฤษอังกฤษไทยพวกนี้นะคะแล้วก็พอได้รับการคัดเลือกในระดับข้อเขียนเราก็ไปต่อนะคะที่การสัมภาษณ์
พอสัมภาษณ์เสร็จยังไม่หมดก็ในระหว่างนั้นต้องทำเกรดให้ถึง 3.75 ห้ามตกไปกว่านี้ไม่งั้นจะหลุดนะคะแล้วก็จะได้ทำงานร่วมกับอาจารย์ที่คณะอักษรศาสตร์ในการทำพวกโครงงานแล้วก็เขียนตลอดเวลาเลยเขียนโครงงานเขียนโปรเจกต์เขียนเอเซตลอดเวลาอาจารย์ที่ปรึกษาที่คณะอักษรศาสตร์ต้องตรวจนะคะก็คือเหมือนว่าเราได้เวิร์กทำรีเสิร์ชกับอาจารย์มาตั้งแต่เด็กๆเลยจนถึงม.6 พอเกรดพร้อมทุกอย่างพร้อมก็เข้าไปได้เลยนะคะก็ผ่านกระบวนการเหมือนน้องๆที่จะต้องทำในตอนนี้ทั้งหมดเลยคือเขียนนะคะสัมภาษณ์แล้วก็ทำพวกพอร์ตโฟลิโอนั่นเองนะคะแล้วก็พี่แม่ก็ไปต่อทางด้านการสอนภาษาอังกฤษภาษาต่างประเทศนะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยแล้วก็ทำ thesis ในเรื่องของ personal statement โดยเฉพาะเปรียบเทียบระหว่างไทยกับ American students high schoolers นั่นเองว่ามีวิธีการเขียนที่แตกต่างกันอย่างไรคนที่เข้า Ivy League เนี่ยเขามีคอนเซปต์การเขียนแล้วก็ไอเดียแบบไหนนะคะก็อันเนี้ยรวบรวมมาในหนังสือนี้แล้วนะคะก็สามารถแชร์แล้วก็แคปหน้าจอส่งมาที่ @academy นะคะรอรุ้นรับหนังสือนี้ได้เลยฟรีที่บ้านค่ะก็ตอนนี้ก็มีประสบการณ์การสอนมากกว่า6ปีนะคะในเรื่องของติวเตอร์เป็น IELTS ติวเตอร์ด้วยแล้วก็พวก TCAS A level นะคะแล้วก็ counseling นักเรียนเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำในไทยและก็ต่างประเทศนะคะแล้วก็เคยเป็นตัวแทนสมัครเป็น shortlist candidate ของ Fulbright นะแล้วก็เคยทำ Harvard College in Asia Program เป็น Vice President นั่นเองก็ที่เหลือก็ตามนี้เลยทำ WikiHow Project Manager สนุกมากที่เป็นของแคลิฟอร์เนียนะคะก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมในรายละเอียดไว้หลังใหม่เพิ่มเติมกันนะคะในตัวของ work experience พี่ก็อย่างที่บอกคือเป็น project manager ตอนจบนะคะแล้วก็เป็น Edu Smith College Counselor แล้วก็ที่พี่เหมือนเพชรเป็น curriculum developer ตอนนี้ก็ทำของตัวเองเน้นๆเลยเป็น English Tutor ทั้ง IELTS TCAS A level นะคะแล้วก็ Portfolio Counselor ตรงนี้ค่ะก็นี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เคยทำในเรื่องของ counseling ด้วยนะคะแล้วก็มี exchange student ด้วยนะคะโอเคอันนี้ก็เป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จนะคะเมื่อปีที่แล้วเองนะคะรวมๆกันมาในส่วนครึ่งซ้ายครึ่งขวาครึ่งซ้ายนะคะก็จะเป็นพี่TCAS ที่ผ่านมานะคะแล้วก็จะเป็นIELTS ทั้งหมดเลยนะคะโดยเฉพาะพี่ที่สอบเข้าแพทย์นะมหิดลแล้วก็ธรรมศาสตร์ใช่ตรง2คนนี้ก็คือเข้าโปรแกรมตัว Portfolio นะฮะตัวทำ Portfolio ตั้งแต่ม.4 เลยนะคะก็คือทำกันยาวๆจนถึงม.6 แต่ละคนมีลักษณะที่เฉพาะต่างกันนะเพราะนั้นก็วันนี้ทุกคนได้ความรู้รวมๆเป็นแน่นๆแบบเหมือนเป็น general overview introduction ไปก่อนอันนี้ให้ฟรีๆเลยนะคะส่วนคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในโปรแกรมแล้วเพื่อที่จะ tailor made ให้ตัดเฉพาะบุคคลให้โชว์ความเป็นตัวเองมากที่สุดเพราะแต่ละคนนี่มีความถนัดต่างกันมีความสนใจต่างกันเราก็ต้องเหมือนทำให้ได้ไฮไลท์ในส่วนที่เป็นจุดแข็งของเรามากที่สุดแต่ก็ไม่ลืมว่าเรามีจุดอ่อนแล้วเราจะทำมันอย่างไรนะคะอันนี้พี่ก็จะช่วยดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็พี่ๆก็ประสบความสำเร็จในการสอบ IELTS ด้วยนะคะเรียนกับพี่เองแล้วก็การทำพอร์ตโฟลิโอโดยเฉพาะพี่คนข้างล่างนะคะเป็นเบอร์7เลยคนนี้สุดยอดมากขึ้นจากแบบ5หรือ 5.5 เนี่ยขึ้นมา7โดยที่เรียนออนไลน์เป็นวิดีโอทั้งหมดเลยสุดยอดมากเลยนะคะก็สามารถเข้ารอบพอร์ตได้แล้วก็ทางด้านขวามือจะเป็นเด็กทุนนะคะก็จะมีคุณหมอนะคะที่เป็นแพทย์แล้วก็จะเรียนต่อต่างประเทศที่แคนาดาบ้างที่อังกฤษบ้างแบบนี้นะคะก็ต้องการ 7.0 ขึ้นไปแล้วก็จะมีพี่วินกับพี่ศิรภพนะคะพี่วินนี่ก็เหมาะหนาเลยเป็นลูกศิษย์ครูจอชด้วยในการสัมภาษณ์ได้ทุนปตท.นะคะไปเรียนต่อด้าน robotics ที่ U of Michigan เป็นคณะวิศวะจุฬานี่แหละแล้วก็คุณพี่ศิรภพคนนี้ก็ได้ทุน Berkeley ไปเรียนทางด้าน real estate นะคะโอเคก็เป็นลูกศิษย์พี่มากเหมือนกันแล้วจะไปดูกันบ้างว่าตัวพอร์ตเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรมันคืออะไรเนาะแล้วมันสำคัญอย่างไรนะคะก่อนอื่นเลยการสอบรอบพอร์ตไม่ใช่แค่ทำพอร์ตอย่างเดียวนะก็จะต้องทำพวกตัว English test ใช่ไหมคะแล้วก็ test อื่นๆด้วยนะคะในที่นี้พี่ก็จะโฟกัสของ English test ก่อนในส่วนของ road map นะคะอันนี้เอามาให้ดูคร่าวๆสำหรับ courses หรือว่าตัวหลักสูตรที่น้องๆควรจะได้เจอนะคะก็คือถ้าเป็นฝั่งของ portfolio เนี่ยหรือ inter program นะคะเราควรจะดูไปที่ CUTEP หรือถ้าดีรู้ว่าอังกฤษเราแข็งเนี่ยรู้ตัวว่าอังกฤษแข็งนะคะฟังพูดอ่านเขียนได้แนะนำให้ไปสอบ IELTS เลยเพราะว่ามันจะใช้ได้กับทุกอย่าง
ในประเทศก็ได้และต่างประเทศก็ได้โน้ตไว้เลยว่าสำหรับ CUTEP เนี่ยคือสอบแค่ในประเทศเนาะใช้ได้จุฬามขอนแก่นอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จะเป็นมหาวิทยาลัยอื่นๆที่รับพวกแบบคล้ายๆกันอย่างเช่น TUCAS หรือ KU EPT นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถยื่นในรอบพอร์ตโฟลิโอหรือว่าอินเตอร์โปรแกรมบางคณะก็ได้นะคะเสร็จปุ๊บเนี่ยพอถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ย CUTEP เราได้แล้วแบบ90หรืออะไรเงี้ยนะคะเหยียบร้อยโอเคเราลองดูว่าเฮ้ย IELTS เราไหวไหมเผื่อว่าตอนม.5 ม.6 เราคิดอยากจะไปสอบทุนนะคะหรือว่าไปเรียนต่อต่างประเทศเราก็จะเปิดออปชันนี้ไว้นะคะ IELTS เนี่ยก็คือปูพื้นฐานเลยนะคะตั้งแต่ม.5 ควรจะเรียนคือถ้าไปเรียนม.6 นี่อาจจะตะลุยโจทย์ไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นต้องปูพื้นแต่ม.5 สำหรับ IELTS ม.6 เนี่ยต้องตะลุยโจทย์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เรียนโรงเรียนไทยเนาะเราก็จะแนะนำค่ะให้ลอง CUTEP ก่อนเพราะว่า CUTEP เนี่ย benchmark เขาเนี่ยก็จะไปเทียบเคียงกับ IELTS คือคะแนนมัน convert หากันได้คือหมายถึงสามารถเอาไปเทียบเคียงได้นะคะแต่ CUTEP ต่างจาก IELTS ตรงที่นะคะข้อสอบมีลักษณะเป็นข้อสอบ choice ข้อสอบกากบาททำให้เด็กโรงเรียนไทยเนี่ยถนัดทำมากกว่าแล้วก็ reading หรือ close test เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เหมือนเราถนัดมือในการทำมากกว่าแล้วมันก็จะคล้ายกับพวก A level TCAS พวกนี้ค่ะ A level เนี่ยคล้ายๆกับ CUTEP เลยนะคะในช่วงของ reading เราก็เลยจะถนัดแล้วก็เหมือนทำ1แล้วมันออกไปได้2เลยคือเตรียม CUTEP ด้วยเตรียม A level เผื่อไว้ในระยะเบื้องต้นเสร็จปุ๊บถ้าเราสอบ CUTEP ภายในม.4 เทอม2เนาะตอนปิดเทอมใหญ่เนี่ยค่ะแล้วมันคะแนนโอเคเลย80-90คิดว่าโอเคนะคะเราลองทดลองดูว่าเฮ้ย IELTS pre-test เป็นอย่างไรบ้างถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวพี่มาส่ง pre-test ไปให้ได้ทักมาได้เลยนะคะอยากให้ทุกคนเปิดโอกาสให้กับตัวเองมากๆเลยเสร็จปุ๊บเนี่ยในขณะเดียวกันเราก็ต้องเผื่อ choice ไว้คือ choice แรกน้องๆสามารถทำเป็น portfolio ได้และ choice ที่2หรือเป็น plan B นะคะคือทำในเรื่องของ TCAS A level ด้วยนะคะโดยเฉพาะแพทย์ต้องเตรียมไปถึง A level นะคะเพราะฉะนั้นใครที่สอบในเรื่องของ CUTEP IELTS มาแล้วเนี่ยคือคุณสามารถไป advance ตะลุยโจทย์ได้เลยนะในช่วงม.5 เทอม1ไปจนถึงโค้งสุดท้าย TCAS A level แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้มองไว้เป็น2ภาพคือเราต้องมี plan A นะคะ priority สำคัญที่สุดทำได้จากความชอบของเราเลยใช่ไหมแล้วก็ plan B ก็คือเป็นแผนสำรองเป็นคณะที่เราสามารถหว่านไปได้ทั่วๆนะคะโดยการสอบ TCAS และ A level เพราะฉะนั้นทำไว้2แผนนะคะอันนี้ก็เป็นแผนคอร์สของลูกศิษย์ที่พี่โคชชิ่งอยู่นะคะก็ทำมาตั้งแต่ปี 2020 แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้เพราะว่าพิสูจน์แล้วว่าการมี2แผนเนี่ยเป็นอะไรที่เซฟที่สุดแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเฉลี่ยความเสี่ยงด้วยนะคะต่อไปค่ะเราก็จะเป็นในเรื่องของตัวพอร์ตโฟลิโอนะว่าทำอะไรบ้างนะคะในส่วนแรกเนี่ยด้านวงกลมซ้ายมือนะคะสีน้ำเงินเป็นการวางแผนเขาเรียกว่า strategic planning หรือ profile building อันนี้สามารถทำในช่วงของม.4 ได้คือ1น้องๆลองค้นหาความสนใจดูว่าตัวเองชอบอะไรนะคะแล้วก็ไปวางแผนเตรียมทำข้อสอบก่อนอาจจะเป็น CUTEP นะฮะเริ่มต้นนะคะเพื่อให้ดูว่าคะแนนเราประมาณไหนสามารถสอบ IELTS ได้หรือเปล่าลองเข้าไปเวิร์กช็อปหรืองาน Open House เนาะในช่วงม.4 เทอม 2เนี่ยน่าจะมีอยู่บ้างแล้วนะคะช่วงต้นปีหรือว่าช่วงแบบก่อนเปิดเทอมช่วงนี้ก็ลองไป explore ดูรอบๆเพื่อที่จะหาตัวตนนะคะว่าเราชอบอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยวงกลมสีม่วงเนี่ยก็คือเป็นช่วงเวลาของการลงเจาะลึกและในเรื่องว่าเราจะทำอะไร research อยากค้นหาเรื่องอะไรและก็ไปแข่งขันในเวทีไหนต้องวางแผนตั้งแต่ม.5 เพราะว่าเวทีการแข่งขันพวกนี้มันก็จะเปิดปีละรอบเนาะประมาณนี้ค่ะรอบ2รอบคือไม่เกินจากนี้เราต้องเจาะไปเลยนะคะเพื่อว่าเราจะได้ทันกำหนดการเดดไลน์ของเขาแล้วก็พอมา5เทอม2เนี่ยควรจะเริ่มเขียนจริงๆเด็กๆที่พี่โคชชิ่งก็คือเริ่มเขียนมาตั้งแต่ม.4 เทอม 2เลยคือเริ่มฝึก writing แล้วนะคะเป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่ว่าเราจะพัฒนาทักษะการเขียนแบบ academic writing ด้วยเอาไปใช้ต่อในด้านของการเขียน IELTS นะคะคือเริ่มเขียนได้เลยม.5 นี่คือเริ่มได้เลยนะคะและม.6 ก็คือจริงๆเราต้องสมัครตอนเดือนกันยาใช่ไหมต้องเป็นต้นไปเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตั้งแต่แบบต้นปีในการเขียนพอร์ตโฟลิโอแล้วก็เช็คเปิดแอปพลิเคชันฟอร์มตั้งแต่ตอนนั้นเลยเพราะฉะนั้นคนที่สอบรอบ1เนี่ยจะเสร็จก่อนเพื่อนเตรียมตัวมากกว่าเพื่อนนะคะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบนะคะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าความได้เปรียบนั้นคืออะไรได้บ้างคือเราสามารถ maximize โอกาสนะทำให้โอกาสเป็นของเราได้มากที่สุดก็คือสมัครรอบ1อันนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นม.6 เทอม 2เนี่ย
ต้องฝึกการสัมภาษณ์แล้วเป็นวงกลมที่3ข้างล่างนะคะ interview preparation คือไม่ใช่อยู่ดีหัวโล่งเข้าไปในห้องสัมภาษณ์นะคะต้องมีการเตรียมการสัมภาษณ์มาก่อนล่วงหน้าเก่งคำถามรู้ว่าคณะกรรมการเป็นใครและเรามีจุดยืนของเรามีจุดประสงค์อย่างไรความมุ่งมั่นของเราเนี่ยจะโชว์มาเลยในวันสัมภาษณ์เพราะฉะนั้นเราต้องโชว์ความเป็นตัวตนที่เด่นชัดที่สุดอันนี้ก็พี่เอ็มก็ทำทั้งหมดเลยนะคะทั้ง strategic planning portfolio building essay counseling นะมีครูจอร์จช่วยด้วยแล้วก็ interview preparation เป็น one stop service เลยทั้งตัว test นะคะแล้วก็ตัว counseling แนะนำว่าเตรียมตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 วันนี้มีน้องๆทุกคนที่เป็นม.4 ด้วยนะคะม.5 นี่ก็ยังไม่สายม.6 ต้องเร่งแล้วนะคะม.6 ต้องเร่งในการเขียน essay และ portfolio ต้องเกือบจะเสร็จนะคะแล้วก็เอามา review แก้ edit คำแล้วก็เตรียมสัมภาษณ์ใช่ไหมช่วงตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาเนี่ยต้องเตรียมสัมภาษณ์แล้วนะคะโอเควันดีที่สุดก็คือทำเทสให้เสร็จตั้งแต่ม.4 นะคะแล้วก็ม.5 เนี่ยต้องเริ่มเก็บพอร์ตเดี๋ยวเราไปดูเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากน้องๆไว้นิดนึงนะคือ education is the passport to the future for tomorrow belongs to those who prepare for it today เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราเตรียมตัวรู้ตัวตั้งแต่วันนี้นะคะเราก็จะเป็นคนที่มีความประสบความสำเร็จมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะเป็น passport ที่เราจะพาไปยังอนาคตที่เรามุ่งหมายเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เตรียมแต่วันนี้นะพรุ่งนี้ก็อาจจะสายเกินไปเพราะฉะนั้นเตรียมแต่วันนี้เลยนะคะลองไป explore ดูว่าเรามีความสนใจด้านไหนแล้วเรามุ่งไปทางนั้นก่อนให้ passion นะเป็นตัวนำทางของเรานะคะคือไม่ต้องเป็นห่วงว่าเฮ้ยมันจะผิดที่ผิดทางหรือเปล่าเพราะเราก็ต้องทำ plan A plan B plan B ไว้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ go forward ได้เลยวันนี้ค่ะพี่หัวข้อที่เราจะดูกันนะคะอันนี้คือเป็นลูปคร่าวๆที่พี่แม่พูดตั้งแต่ต้นก็คือทำอะไรบ้างในรอบพอร์ตนะคะแล้ววันนี้เราจะโฟกัสไปที่การreflect and write แล้วก็ตัว interview showcase นะคะคือแน่นอนทุกคนต้อง find your goal ใช่ไหมทำกิจกรรมนะคะว่าอะไรบ้างที่ควรจะทำอันนี้ถ้าใครไม่ทราบว่าต้องทำอะไรบ้างปรึกษาได้นะคะ volunteer ทำ research project internship ที่ไหนนะคะไปประกวดหรือไป publish ตัว research ที่ไหนดีตัว test ผ่านหรือยังใช่ไหม IELTS CUTEP แล้วก็สุดท้ายตอนม.5 เทอม 2 หรือม.6 เทอม 1 ต้องเขียนแล้วใช่ไหมฮะ reflect ตัวเองแล้วก็เขียนออกมานะคะแล้วช่วงม.6 เทอม 2 ต้องเตรียม interview เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะโฟกัสที่2 วงกลมด้านซ้ายมือจะเป็น reflect and write นะคะแล้วก็ interview showcase เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเพราะฉะนั้นก็ในจุดแรกเมื่อกี้ที่พี่เกริ่นไว้ด้วยนะคะก็คือว่าเราเนี่ยเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นคือไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิดทิศผิดทางเพราะว่ายังไงเราก็ต้องมีแผน B ไว้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอยากฝากแกนนี้ไว้นิดนึงอันนี้เป็นแกนที่จะให้เด็กๆหลายคนเนี่ยที่เข้ามาในรอบพอร์ตนะคะดูนะคะว่าเราเป็นตรงไหนด้านซ้ายมือนะคะถ้าดูจากซ้ายมือก่อนนะคะ high determination but no clearly defined goal ก็คือว่ามีความมุ่งมั่นแต่ยังไม่ได้มีเป้าที่ชัดหลายคนอาจจะเป็นอย่างนี้นะคือโอเคเลือกสายมาแล้วม.ปลายใช่ไหมแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเรียนคณะไหนเป็นธรรมดามากเลยแล้วก็มีความมุ่งมั่นมากๆนะคะในการที่จะแบบไปที่ไหนสักแห่งที่จะทำอาชีพนี้แต่ว่ายังไม่เคลียร์ว่าเป็นคณะไหนอะไรเงี้ยคืออาจจะมีเป้าหมายลางๆนะคะอันนี้ก็คือถือว่าใช้ได้เนาะคือมี determination เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคะด้านขวามือนะสีแดงๆคือ high determination clearly defined goal คนนี้คือที่สุดละคือดีมากหาตัวตนเจอรู้ว่าทำอะไรจะทำอะไรด้วยแล้วก็คณะไหนอะไรเงี้ยใช่ไหมมีความมุ่งมั่นสูงอันนี้คือเป็น ideal student เลยนะคะคือคนที่มีพร้อมทั้ง2 อย่างเนี้ยจะทำเป้าหมายได้เร็วแล้วก็มุ่งมั่นชัดเจนนะคะไม่หลงทิศหลงทางแต่ว่าอย่างไรก็ดีคือไม่ได้คาดหวังให้ทุกคนเป็นแบบนี้นะฮะคือพี่เองเนี่ยก็เคยเป็นแบบ low determination ด้านขวามือล่างเป็นสีฟ้า low determination no go นะก็คือไม่รู้เหมือนกันไปไหนแล้วก็ไม่ค่อยแบบมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่สมัยก่อนพี่ก็เป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเอาดีทางด้านว่ายน้ำดีกว่าอะไรเงี้ยเคยไปเป็นนักกีฬาแล้วก็ทำได้ถึงกีฬากรมพละนะแล้วก็รู้สึกว่าไม่ไหวนะคะไม่ติดถึงระดับเขตก็เลยสมัครใช้ว่ายน้ำสมัครเข้าเตรียมไม่ได้แล้วก็เสียความมั่นใจมาก
แต่นะคะด้วยความที่บ้านก็ซัพพอร์ตแล้วก็มุ่งมั่นนะว่าไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าต้องทำให้ได้ก่อนนะคะเราก็เลยเข้าไปติวนั่นแหละเราก็ติวเข้าเตรียมนะเราก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นละเราก็เริ่มค่อยๆเริ่มนะจากสีฟ้าเนี่ยก็มาสีเขียวคือก็ยังสงสัยในตัวเองอยู่นะแต่ว่ามีเป้าลางๆแล้วว่าโอเคอยากจะเรียนด้านภาษาอยากจะเก่งทางด้านภาษาฮะ clearly defined goal พอใช้ได้สักพักหนึ่งก็ขึ้นมานะเป็นสีส้มเมื่อกี้ที่บอกคือก็เริ่มมี high determination แล้วแต่ว่าก็ยังไม่เคลียร์เท่าไหร่นะฮะสุดท้ายก็ค้นหาตัวเองเจอเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเชื่อตัวเองนะแล้วก็เชื่อหัวใจตัวเองฟังเสียงตัวเองว่าอยากไปที่ไหน reflect where you are in life ตอนนี้เราทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ผิดหวังเป็นเรื่องปกตินะอยากให้เราเนี่ยฝันไปข้างหน้าต่อว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนแบบนั้นเราอยากทำอะไรมากที่สุด dream about where you want to go plan and take steps to fulfill that goal เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่ฝันเฟื่องฝันกลางวันทั่วไปคือฝันแล้วต้องทำให้ได้เป็นจริงโดยการที่วางแผนนะฮะและมีสเต็ปขั้นตอนรู้ว่าทำอะไรก่อนหลังในการที่จะไปยังเป้าหมายนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคือล้มได้อาจจะ loss หรือว่ารู้สึกหลงทางได้เป็นพักๆแต่ถ้าเรามีเป้าหมายที่มันสูงขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นชัดส่องประกายอยู่ข้างหน้าเนี่ยเหมือนเป็นดาวเหนือเนอะเราก็จะมุ่งไปทางนั้นไม่ว่าเราจะโดน distract หรือว่าโดนมีอุบัติเหตุกลางทางหรืออะไรเงี้ยเราก็ยังจะไปได้อยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความมุ่งมั่นมากๆความตั้งใจที่สูงนะคะแล้วก็มีโกที่ชัดมีคนคอยโคชชิ่งเนี่ยเราไปถึงฝั่งหรือถึงจุดมุ่งหมายที่เราหวังไว้เนี่ยได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นให้เชื่อหัวใจตัวเองแล้วก็เดินตามทางที่เราวางเอาไว้สำคัญมากคือการวางแผนนะคะแล้วก็ทำตามที่เราวางเอาไว้ด้วยนั่นเองโอเคก็ขอให้เป็นกำลังใจน้องๆสำหรับทุกคนเลยที่อาจจะยังหาตัวเองไม่เจอหรือว่ารู้สึกว่าโอเคเจอแล้วแต่ว่ารู้สึกเหนื่อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อยๆทำไปนะคะ take step one step at a time ก็จะไปถึงเป้าหมายได้อย่างไม่ยากโอเคนะคะเราก็จะมาดูนะคะว่าอันนี้เป็นส่วนของ serious นิดนึงละคือ TCAS นะคะมันมีหลายรอบแล้วแต่ละรอบเนี่ยมันต่างกันอย่างไรใช่ไหมแน่นอนรอบพอร์ตเนี่ยต้องเป็นคนที่อย่างที่เกริ่นมาตั้งแต่ต้นเลยรู้ตัวเองนะฮะเห็นลางๆหรือว่ามีเป้าหมายพอใช้ได้ว่าโอเคเราอยากจะไปประมาณเนี้ยแล้วเราชอบรู้ตัวเองว่าชอบในสิ่งนี้นะเราก็ทำขึ้นมาเลยเป็นคนที่มีผลงานนะคะไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวกิจกรรมเด่นนะเป็นการประกวดหรือ publish ตัว research เนี่ยพอร์ตก็ต้องปังเลยนะฮะรอบโควต้าก็จะคล้ายๆกันแต่บางทีรอบโควต้าเนี่ยก็จะเน้นคะแนนด้วยในเรื่องของ A level บางคณะนะคะอย่างเช่นแพทย์ admission แน่นอนเลยคือเป็นการสอบข้อสอบกากบาท A B C D แข่งขันสูงแน่นอนฮะ direct admission ก็คล้ายๆกันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปสุดที่รอบ admission นี่แหละรอบ portfolio ต้องเสร็จจริงๆพี่ขอขยบนะคือควรจะเป็นตั้งแต่กันยาเพราะจุฬาแพทย์จุฬาจะเปิดตั้งแต่กันยานะคะแล้วก็รอบ admission เนี่ยคือมันจะเสร็จช่วงเริ่มช่วงพฤษภาเป็นต้นไปนะคือเตรียม TCAS ก่อนเลยแล้วก็ A level จะไปสิ้นสุดนู่นเลยค่ะปีถัดไปนะคะคือช่วงนี้แหละช่วงปีถัดไปพฤษภาปีถัดไปเพราะฉะนั้นรอบพอร์ตเนี่ยเป็นรอบที่เหมือนค้นหาตัวเองได้ดีที่สุดนะคะทำอย่างไรบ้างที่จะค้นหาตัวเองได้เดี๋ยวพี่มีแนวทางด้วยนะคะก่อนอื่นเนี่ยขอเน้นย้ำความสำคัญก่อนว่าทำไมถึงเน้นในเรื่องของรอบพอร์ตนะทำไมพี่มาต้องเน้นในรอบพอร์ตด้วยเพราะไปดูสถิตินี้กันเลยในรอบนี้เนี่ยอันนี้ขอข้ามไปเมื่อกี้พูดรายละเอียดนะคะก็คือรับสมัครบุคคลที่มีความโดดเด่นทางด้านกิจกรรมด้วยนะนอกจากวิชาการแล้วก็ใช้พวก IELTS CUTEP TCAS A level พวกนี้นะคะมี BMAT หรือ TBAT บางคณะด้วยนะคะในรอบนี้เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนตั้งแต่ปี62ถึง64นี่ดูตัวช่องสี่เหลี่ยมสีแดงจำนวนการเรียกรับเนี่ยเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ผู้สมัครก็เพิ่มขึ้นตามด้วยนะคะ62ถึง64นะฮะจำนวนเรียกรับ 120,000 จนถึง 140,000 ตามลำดับถัดมาลองมาดูปี65 66 67กันบ้างเริ่มที่ปี65นะคะตัวกรอบสีแดงนี้เมื่อกี้นะคะก็140,000ตอนนี้ขึ้นมาที่150,000นะคะผ่านการคัดเลือก 111,000 คนกว่าอัตราเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ 72% คือพูดง่ายว่าแต่ก่อนเนี่ยเข้าง่ายอัตราการรับเข้าที่ 72% คือเยอะมาก
ใช่ไหมมาดูต่อที่ปี66จำนวนผู้สมัครเนี่ย160,000คือขึ้นมาจาก120,000ใช่ไหมขึ้นมา140,000 150,000แล้วก็160,000นะฮะเมื่อปีที่แล้ว160,000อัตราการรับเข้าประมาณเดิมนะมีผู้สมัครเยอะขึ้นนะแต่ว่าผ่านการคัดเลือกอะเท่าเดิมแต่ว่าอัตราการแข่งขันมันสูงขึ้นนะฮะกลายเป็น 68% มาดูที่ล่าสุดค่ะปี67นะฮะขึ้นมาที่107,000คนสมัครมากขึ้นนะจาก120,000มา107,000ในรอบเท่าไหร่5 ปีค่ะแล้วก็ผ่านการคัดเลือกนะเพิ่มมา100,000คือ120,000เท่านั้นนะจาก100,000ขึ้นมา120,000เพราะฉะนั้นอัตราการแข่งขันเนี่ยยังไม่ยิ่งหย่อนคือมันยังเยอะคือมันค่อนข้างที่จะเยอะกว่ารอบอื่นๆคือหมายถึงว่าอัตราการรับเข้าเนี่ยเยอะนะคะถ้าเทียบกับรอบ admission เยอะกว่ารอบ admission แน่นอนเยอะกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวลองไปดูนะคะคือเยอะกว่าแน่นอนแล้วก็ช่วงนี้ก็เริ่มป๊อปปูล่าขึ้นยอดนิยมเลยรอบพอร์ตโฟลิโอคือเห็นได้ชัดว่าคนสมัครมากขึ้นนะคะการรับเข้านี่ก็มากขึ้นตามแต่ว่าไม่ได้มากแบบว่าสูงเกินนะพอดีนะคะมันก็จะอยู่ที่อัตราการแข่งขันที่ 70% 70นิดๆนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปเทียบในรอบ admission นี่อันนี้เป็นรอบ admission นะฮะ120,000นะฮะแล้วก็ผ่านการคัดเลือก 80,000คือจริงๆก็ดูเหมือนจะเยอะนะแต่ว่าก็ห่างกันที่ประมาณ1 กว่าเปอร์เซ็นต์คือรอบพอร์ตรับมากกว่าหน่อยคืออัตราการแข่งขันเนี่ยมันง่ายกว่านะคะมันต่ำกว่าการรับเข้าสูงกว่านั่นเองโอเคเพราะฉะนั้นรอบพอร์ตก็คือเป็นโอกาสอีกอันนึงที่มีมากกว่านิดนึงแต่นะคะพี่อยากจะพูดอย่างนี้ว่าการสอบรอบพอร์ตนะนอกจากจะเพิ่มโอกาสการสอบติดนะฮะคือไม่ใช่แค่ว่ารอบนี้มันง่ายกว่ารอบ admission คือเป็นอีกรอบที่สามารถทำได้ถ้าเราค้นหาตัวเองเจอและที่สำคัญอันนี้ยังไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะคะเพราะว่าพี่มาเนี่ยทำในเรื่องของ TCAS ตัว US Common App ด้วยจะเห็นได้ชัดเจนอันนี้พี่ก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าถ้าสอบรอบนี้เนี่ยน้องเหมือนเตรียมตัวไปเรียนต่างประเทศได้หรือสอบทุนได้คือในฝั่งของ US Common App เนี่ยสิ่งที่เขาต้องการคือแน่นอน personal essay ต้องเขียนไม่เคยเห็นที่ไหนที่แบบไม่ได้ขอนะคะคือต้องเขียนทุกที่มหาลัยที่สมัคร portfolio มีบ้างบางคณะนะฮะมี supplement writing supplement นี่แปลว่าเป็น essay ที่แบบเขาขอมาเพิ่มอะไรเงี้ยนอกจาก common specific college specific questions แล้วบางทีอาจจะขอให้เขียนเพิ่มเป็นแบบคำถามสั้นๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มี recommendation กับ interview เนี่ยเหมือนกันทุกที่ไอตัว recommendation letters ก็คือขออาจารย์ใช่ไหม interview ก็คือการสัมภาษณ์อันเนี้ยมีอยู่ทุกที่นะทั้ง TCAS ของไทย US Common App แล้วก็ UCAS ของอังกฤษมีนะทุกที่เลยสิ่งที่อยากจะเน้นก็คือ portfolio กับ personal essay เนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้าง universal คือมันใช้ได้กับไทยแล้วก็ต่างประเทศคือถ้าน้องทำของ TCAS ดีๆเนี่ย portfolio นะคะกับ personal essay เอาไปยื่นปรับเล็กน้อยไปยื่นสมัคร US กับตัว UK ได้นะ UCAS เพราะฉะนั้นก็คือทำ1ได้2 ถึง 3แห่งไม่ใช่แค่ในไทยนะไปต่างประเทศได้ด้วยหรือว่าเป็นพวกทุนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือมัน maximize โอกาสตัวเองแบบที่สุดเลยนะเพราะฉะนั้น portfolio เนี่ยคือเราเหมือนทำเทียบชั้นกับ international level แล้วเราก็ไม่ควรจะปล่อยโอกาสนี้หลุดมือไปด้วยความที่เราเนี่ยก็เป็นเด็กหัวกะทิอยู่ใช่ไหมเราก็ควรจะ maximize รอบนี้คือเลือกที่จะสอบรอบ portfolio ไปด้วยนะพร้อมๆกับทำแผน plan B เผื่อไว้พวก TCAS A level ก็ตามสภาพไปฉะนั้นก็การเตรียมตัวมากกว่าคนอื่นฮะการ maximize โอกาสการสอบติดมากกว่าคนอื่นเนี่ยคือเป็นสุดยอดแล้วแหละเป็นการให้ประโยชน์กับตัวเองให้สูงที่สุดนะคะก็คือน้องๆเนี่ยค้นหาตัวเองเจอแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีโอกาสมากกว่าคนอื่นนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเตรียมกัน5ขั้นตอนนะคะควรจะเริ่มแต่เตรียมภาษาอังกฤษนะตอนม.4 ม.5 ใช่ไหมคะหาความถนัดไปด้วยไปในตัวไป Open House อย่างที่พี่บอก workshop ต่างๆม.5 เทอม2เนี่ยคือต้องมีงานวิจัยแล้วใช่ไหมจริงๆเรียนเตรียมกันตั้งแต่ม.5 เทอม1ด้วยซ้ำถูกปะประกวดแข่งขันต้องมาแล้วใช่ไหมต้องหาเวทีเตรียมไว้เลยนะคะตอนม.5 เทอม1เนี่ยเพื่อที่จะทำวิจัยเพื่อไปจุดมุ่งหมายนั้น
ฝึกทักษะการเขียน writing ตั้งแต่ม.5 เทอม 2 ขึ้นม.6 นะฮะและติวสัมภาษณ์ช่วงม.6 เทอม 2 เป็นต้นไปโอเคอันนี้ก็คือพูดเวลานะเป็นช่วงเวลาที่แนะนำคือบางคนเนี่ยก็เตรียม IELTS ไปจนสุดเลยนะจนแบบได้7ก็ยังอยากจะเอาอีกอะไรเงี้ยก็คือมีจนถึงม.6 นะฮะแต่ที่อยากจะเน้นคือตรงกลางที่เป็นสีเขียวเหลืองตรงเนี้ยค่ะงานวิจัยต้องมีนะฮะม.5 ศึกษาฝึกงานแล้วก็ประกวดแข่งขันจนถึงม.6 คือช้าสุดคือม.6 เทอม 1เพราะว่าเทอม 2ต้องส่งแล้วนะฮะต้องกรอกแอปพลิเคชันและเขียน personal statement portfolio มันไม่ใช่สามารถทำได้ข้ามคืนนะฮะไม่ได้แบบว่า one night miracle แล้วเสร็จคณะกรรมการเขาดูออกแน่นอนว่าคนนี้ไม่ตั้งใจเขียนหรือว่าเขียนแป๊บเดียวเสร็จอะไรเงี้ยมันต้องผ่านการกลั่นกรองนะเดี๋ยวนี้ครูจอร์จก็จะมาช่วยดูด้วยว่าเราจะมีเทคนิคไงให้กลั่นกรองไอเดียให้ได้มากที่สุดนั่นเองการจัดเรียงพอร์ตโฟลิโอนะคะตามนี้เลยเดี๋ยวจะลงรายละเอียดนี้ถ่ายไปได้นะคะจะไม่ได้ลงตัวองค์ประกอบเยอะแต่จะไปลงในเนื้อหานะคะการเขียนพอร์ตโฟลิโอเนี่ยมันจะมีเนื้อหาอะไรบ้างแล้วเขียนอย่างไรนะคะคือในส่วนของผลงานกิจกรรมเนี่ยสมัยพี่หรือว่ารุ่นพี่นะคะคือก็แปะรูปเอายังไม่รู้วิธีการเขียนเท่าไหร่แต่สมัยนี้ไม่ได้แล้วอัตราการแข่งขันมันสูงขึ้นนะคะเราต้องรู้วิธีการเขียนพอร์ตโฟลิโอให้มันมีประสิทธิภาพและโชว์ความเป็นตัวเองที่สูงที่สุดพี่ขอมอบสตรัคเจอร์นี้ค่ะ STAR นะคะ STAR Structure เป็นเทคนิคการเขียนพอร์ตให้น่าจดจำนะเริ่มจากข้างล่างเลยเหมือนอิงจรวดขึ้นไปเริ่มจาก1นะคะตัว S ย่อมาจาก situation บอก what where when why who นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ใคร task นะฮะเหตุผลจุดประสงค์ในการทำกิจกรรมนั้นว่ามี task อะไรมี tools จะต้องทำจุดประสงค์คืออะไร action ขั้นตอนการทำมีอุปสรรคอย่างไรมีการแก้ปัญหาอย่างไรนะฮะผลออกมาเป็นอย่างไรคือตัว R result ผลของกิจกรรมเป็นอย่างไรแก้ปัญหาได้ไหมหล้มเหลวหรือสำเร็จไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วบอกไปตรงๆนะฮะและสุดท้ายตัว R สุดท้ายสำคัญที่สุด reflection เรียนรู้และได้อะไรจากสิ่งที่ทำบ้างสามารถลิงก์เข้ากับคณะที่เราสมัครได้อย่างไรบ้างอันนี้สำคัญมากๆนะคะตัว R อันสุดท้ายจะทำให้เราถึงเป้าหมาย STAR structure เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกัน S ตัวแรก situation อันนี้เอามาจากของรุ่นพี่นะคะที่สอบติดแพทย์จุฬาเนี่ยฮะแล้วเราก็คัดมาสำหรับตัว situation เขียนแบบนี้ยกตัวอย่างอันนี้พี่เขาไปตัว volunteering activity นะฮะ operation สักอย่างนะคะ so ไม่ได้พูดชื่อแล้วกันตัดชื่อออก during the weekend of November the 3rd to the 5th 2018 อันนี้คือ when นะฮะ I participated in operations mission in Mesot where นะฮะwhere our primary objective why ถูกไหมนี่คือ why was to facilitate cleft lip and cleft palate surgeries for 136 children who ถูกไหม the majority of whom were of Burmese descent เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตอบค่อนข้างครบ what where when why แล้วก็ who อันนี้คือ situation ต่อมา task and action นะคะมีสิ่งที่ต้องทำอะไรบ้างนะเพื่ออะไรแล้วเรา action กับมันอย่างไรมีประเด็นปัญหาอะไรไหมนะคะเริ่มต้นยาวนิดนึงอันนี้เป็น task นะคะอันแรก to provide comfort นะคะ to provide comfort โอ้โทษทีค่ะนี่ to provide comfort and establish rapport with these children ก็คือ Burmese descent in an unfamiliar environment I employed non-verbal communication techniques such as body language and facial expressions เพื่อที่จะทำสิ่งนี้นะฮะเราก็ต้องใช้อุปกรณ์อะไรหรือเทคนิคอะไรอย่างเช่นอันนี้พิเศษมากๆพี่ให้คำเชื่อมนะฮะควรจะมีตัวอย่างนะคะควรให้ตัวอย่างเพื่อที่จะใส่รายละเอียดให้แน่นแล้วก็ละเอียดจริงๆ body language facial expressions แล้วมีอะไร utilize various tools อันนี้ดีมากมีทั้ง tools มีเทคนิคที่ต้องใช้นะคะต่อมา within the ward นะอัน bullet point ที่2 within the ward อันนี้น่าจะเป็นโรงพยาบาลแถวๆนั้นนะคะ that we had adorned I dedicated my time to interacting with 2 current children นี่คือ action ใช่ไหมคือต้อง interact กับเด็กนะฮะคือไม่ใช่แค่แบบเตรียมเทคนิค tools ต้อง interact ด้วย our interactions involved activities like
drawing which brought smiles to their faces and exchange of numerical knowledge in our respective languages เพราะฉะนั้นคือไป interact ไปสอนหนังสือน้องๆไปทำกิจกรรมกับน้องๆซึ่งก็ได้รับผลดีนะได้การ exchange ได้ smart น้องๆแบบนี้นะคะสุดท้ายสำคัญที่สุด result and reflection นะ to end the day I witnessed a cleft palate operation where I learned that while joining cleft palates, the blood vessels and muscle tissue needs to be moved down to have the least negative effect นี้คือดีมากเลยคือสามารถ self reflection แล้วก็ link back to medicine which is the faculty or the school that the student wants to get admitted link ไปที่ skill หรือว่าเทคนิคต่างๆความรู้ที่เรารู้มาในเรื่องของแพทย์นั่นเอง so result เป็นยังไง reflection ก็จะตามมาด้วยนะคะต่อไปอันนี้คือย้อนนิดนึงนะนี่คือ STARR นะคะย้อนนิดนึงนะคะคือ situation นะคะ task and action นะคะและ R 2ตัวคือ result and reflection ต้องเขียนให้ได้แบบนี้อันนี้เป็นแบบย่อๆนะคะจริงๆถ้าเป็นพอร์ตรามาหรืออะไรเงี้ยที่เป็นแพทย์นี่จะเขียนยาวได้มากขึ้นเป็น long description ก็มีอันนี้เป็น short description ทำไมนะคะพอร์ตทุกเล่มควรเขียน SOP อย่างที่เกริ่นไว้ข้างต้นเขียน SOP เนี่ยไม่ได้เขียนที่เดียวแล้วจบมันเอาไปใช้ได้กับหลายๆที่ทั้งในไทยนะฮะและต่างประเทศยกตัวอย่างง่ายๆเลยถ้าน้องสอบแพทย์รามาเอาไปยื่นของศิริราชก็ได้หรือจุฬาภรณ์ก็ได้ถูกไหมที่เขาต้องการ SOP ด้วยและเอาไปทำเขียนเพิ่มสมมติน้องอยากจะสอบ biomed ของUCAS เอาไปใช้ได้อาจจะเพิ่มในเรื่องของ research นิดนึงเพราะว่า UK ก็จะเน้นในเรื่องของการอ่าน research ต่างๆทำได้เพราะฉะนั้น SOP นี่คือเป็นการเพิ่มโอกาสให้ตัวเองถ้าเราเขียนนะคะแนะนำอย่างยิ่งให้เขียนและที่สำคัญมันคือการไฮไลท์ตัวพอร์ตอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าสัดส่วนองค์ประกอบของ SOP เนี่ยคือจะต้องเริ่มนะคะพูดตั้งแต่ผลงานที่เราทำเลยนอกจากแรงบันดาลใจว่ามาจากไหนแล้วเนี่ยคือโชว์ความเป็นตัวเองถูกไหมแล้วก็ต้องทำในเรื่องของโชว์เรื่องวิจัยว่าเราได้อะไรผลการเรียน awards มีอะไรบ้างจิตอาสาทำอะไร leadership activities มีหรือเปล่านอกห้องเรียน conclusion สรุปสุดท้ายเราอยากจะสมัครที่นี่เพราะอะไรขมวดปมให้คณะกรรมการได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราจริงใจแล้วก็จริงจังที่จะสมัครที่นี่เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้น SOP คือเป็นสิ่งที่สุดยอดแล้วต้องเขียนพี่แนะนำทุกคนต้องเขียนเลยนะคะมันเป็นทำให้เหมือนเป็นการเชิญชวนให้คณะกรรมการเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าเด็กคนนี้น่าหยิบมาสัมภาษณ์มากเลยอะนะคะเพราะฉะนั้น structure ของ SOP นะเริ่มเลยนะในส่วนของเนื้อหา introduction เริ่มต้นจากทำไมถึงอยากเลือกเรียนคณะนี้นะคะ passion คืออะไรอันนี้ยกตัวอย่างอาจจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวกิจกรรมที่เกิดจากคนในครอบครัวหรือว่าเหตุการณ์กับคนใกล้ชิดประสบการณ์โครงงานหรือเปล่านะวิจัยชอบหรือว่าอ่านหนังสืออะไรมาบทความอะไรเงี้ยเป็น inspiration ให้เราเกิด passion ในจุดนี้ได้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะอันเนี้ยเอามาเป็นจาก AI นะ AI generated essay sample ซึ่งขอโน้ตไว้อย่างแรงๆเลยว่าไม่ได้ดี 100% แต่พี่จะบอกว่าตรงไหนนะคะที่ไม่ดีนะคะคือมีจุดดีแล้วก็จุดที่จะต้องเติมเดี๋ยวครูจอร์จจะมาพูดในรายละเอียดว่าเราจะมีวิธีการ maximize หรือใช้ AI อย่างไรให้ถูกต้องไม่ผิดกฎเกณฑ์แล้วก็ส่งเสริมเราให้เขียนให้ดีขึ้นด้วยนะคะไม่ได้ทุกอย่างที่ AI ทำมันจะดีทั้งหมดนะคะเราต้องมีวิจารณญาณอันนี้ให้ดูตัวอย่างนะคะ paragraph introduction พูดถึงอะไรบ้าง as an aspiring medical student aspiring นะคะ adjective เขาดี My journey has been shaped by a profound passion มีความชอบอย่างลึกซึ้ง adjective ดีมาก for medicine and relentless drive โอ้โหมีแรงขับเคลื่อนแบบไม่หยุดหย่อนเลยนะ to make a positive impact on people's life คือ AI ยอมรับว่ามันเปิดประโยชน์ให้เราดี adjective มันเด่นนะคะการบรรยายนี่สุดยอด creative ดีมากแต่ต้องมาดูเนื้อหาFrom a young age, I was inspired by the altruism and dedication of healthcare professionals, who selflessly devote themselves to the well-being of others. Now, standing on the threshold of my dream career, I'm eager to contribute my skills and compassion to the dynamic field of medicine. ตัวนี้นะคะจะบอกว่ายังค่อนข้างกว้างยังค่อนข้างไม่เคลียร์ในจุดของที่เป็นคำว่า skills แล้วก็ compassion เองเนี่ยมาจากไหน
แล้วเราได้อย่างไรมานะหรือว่า skills เนี้ยหมายถึงอะไรนะคะตัว skills เนี้ยควรจะระบุตัวอย่างเช่น my academic achievement my volunteering care my progressive thinking my communication and collaboration skill พวกเนี้ยต้องระบุชัดเจนตั้งแต่ต้นอันนี้ AI ยังไม่ได้ระบุเพราะว่ามันเป็นแค่ AI เราต้องใส่ไปให้มันนะคะอันนี้คือเราเป็นคนเขียนเราก็ต้องรู้ตัวเองถัดมา body 1ก็อันนี้แล้วแต่นะอันนี้พี่ชอบ research ก็จะเริ่มจาก research บอกเหตุผลที่จะทำไมถึงทำวิธีการทำคือไงแล้วได้ความรู้อะไรบ้างนะคะยกตัวอย่างนี่เลย having explored the theoretical and practical aspects of medicine I am keenly interested in research I participated in a summer research program where I contributed to a study investigating the link between genetics and autoimmune diseases. The experience of working alongside esteemed researchers ignited my fascination with medical research and the potential it holds for advancing health care. ตรงนี้ดูดีมากคำพูดคำจาคือสวยหรูนะโชว์ที่สุดเลยคือ passion นะใช้คำว่า ignited นะ my fascination I'm keenly interested คือ passion มาแรงแต่ AI ยังไม่ได้ทำให้เราค่ะจุดที่ขาดมากๆเลย specific example นะคะคือมีแล้วแหละว่าเป็น summer research program แต่แล้ว example ของความ advance ของ project นี้คืออะไรอันเนี้ยคนที่ใช้ AI เขียนเนี่ยมันก็จะได้แค่นี้นะคะแต่ถ้าเราไม่คิดต่อเราก็จะเสียแต้มเลยแล้วก็เขาก็จะดูออกนะว่าเฮ้ยนี่ใช้โรบอทเขียนหรือเปล่ามันดูกว้างๆแปลกๆนะสิ่งที่ยังกว้างอยู่ก็คือเฮ้ยแล้วยูจะเอาสิ่งนี้ไปทำยังไงต่อนะว่า advances of this research how this would progress or how this would be beneficial to your medicine study หรือว่า to your future patients care เราจะปรับใช้ link back ไปที่สิ่งที่เราจะทำต่อไปอย่างไร AI ไม่ได้ทำจุดนี้ให้นะคะต้องวิเคราะห์สังเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญหรือจากตัวน้องเองก็ได้ body ที่ 2 ผลการเรียนนะแน่นอนแสดงศักยภาพให้มากที่สุดแสดงความเข้าใจในสายวิชาที่เราอยากจะไปเรียนและแกปที่เรายังไม่รู้นะสิ่งที่ต้องการเรียนรู้เพิ่มนะยอมรับไปเลยตัวอย่าง My academic pursuits have also laid a solid foundation for my medical journey excelling in the sciences particularly biology and chemistry fueled my curiosity about the intricacies of the human body and its complexities moreover my commitment to academic excellence has taught me the value of discipline and time management, which will be vital as I embark on the demanding journey of becoming a doctor. อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ solid foundation แต่คำนี้สังเกตไหมเหมือนคล้ายๆคำว่า skill อะไร foundation หรอค่อนข้างกว้างนะคะแล้วไม่มี example นะของ award ที่ได้รับจาก academic award ที่พูดไว้อะอยู่ตรงไหนชื่ออะไรหรออะไรเงี้ยก็ต้องใส่ชื่อเข้าไปด้วยใช่ไหมมันยังขาดอยู่มันยังพูดกว้างๆอยู่รู้เลยว่าเป็น AI เขียนอย่างเงี้ยนะคะจิตอาสา body ที่3นะอันนี้สำคัญมากสำหรับคนที่สมัครเข้าแพทย์นะฮะแล้วก็ตัวคณะอื่นๆก็ควรจะใส่ด้วยนะคือมันเป็นการแสดงความเป็นผู้ให้เป็นพลเมืองที่ดีนะฮะทำงานเป็นทีมได้สื่อสารเป็นผู้นำได้เรียนรู้ทักษะเราพร้อมที่จะเรียนรู้แบบเนี้ยนะคะจิตอาสาอันนี้ขอเริ่มจากเป็น volunteering ที่ healthcare setting ที่1นะคะเริ่มที่ volunteering at a local hospital exposed me to the compassionate and empathetic care that patients deserve witnessing the profound impact that healthcare professionals have on individuals' lives further solidified my determination to pursue a career in medicine. The experience taught me the importance of effective communication, active listening, and cultural sensitivity, skills that are crucial in providing holistic care. อันนี้คืออยากจะปรบมือให้เลยนะคะคือค่อนข้างใช้ได้มากสำหรับ volunteering คือ explain ตัว example skills ที่ได้ดีมี reflection ก็คือprofile impact เนี่ยมัน solidified my determination to pursue a career in medicine ทำให้อยากเรียนแพทย์มากๆเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแถมยังมี reflection กลับไปที่ key qualities ว่าเราได้อะไรบ้างนะเหมือนเป็น self reflection ว่าทำกิจกรรมนี้แล้ว
เกิด effective communication active listening แล้วก็ cultural sensitivity เป็นคนที่เปิดสู่แบบวัฒนธรรมหลากหลายด้วยซึ่ง link back ไปที่ medicine ก็คือทำให้เราเนี่ยมีสกิลที่สำคัญนะ crucial skills in providing holistic care คนอ่านนี่ก็จะเด็กคนนี้นี่มันสุดยอดจริง extract key qualities ได้รู้ใจว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการสอบเข้าแพทย์สุดยอดเลยบทที่4นี่ก็ไม่ยิ่งหย่อนนะฮะ leadership roles ใช่ไหม I've embraced in leadership roles in various activities นะฮะ including serving as the president of Health and Wellness Club at my school. As a leader, I aim to create a platform of health and wellness, platform that promoted health education and well-being among students. This role allowed me to develop teamwork and management skills while nurturing my passion for community outreach ปังมากนะอันนี้คือค่อนข้างใช้ได้เลยเรื่องคำว่าเฮ้ยเขารู้จักตัวเองนะแล้วก็มีความเข้มงวดลงรอยกับตัวเองละว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันอยากจะทำคือ passion for community outreach การไปช่วยคนนะฮะแต่นิดนึงก็คือ lack details ว่าในตัวของ president เนี่ยเป็น leader ทำอะไรหรอทำไมถึงมี leadership skill อันนี้ต้อง demonstrate หรือให้ example เพิ่มเติมแต่ว่าดีในเรื่องของมี key skills ก็คือ teamwork มี management skill มีแล้วก็ link back ไปที่ตัว medicine ด้วยก็คือว่าเฮ้ยเป็น community outreach คือเป็นแพทย์ก็จะต้องมีในเรื่องของช่วยเหลือคนอื่นๆนะคะ community outreach นั่นเองสุดท้ายคือ conclusion เน้นย้ำความตั้งใจสกิลของเราสรุปความสามารถและเชื่อมโยงทั้ง2ประเด็นนี้เข้าด้วยกันคือความตั้งใจความใฝ่ฝันของเรากับสิ่งที่เราทำมาใช่ไหมว่าเฮ้ยเราตั้งเป้าหมายแล้วเราทำสิ่งเนี้ย2อย่างนี้บูมเป็นเหตุผลที่เราอยากจะมาสมัครที่นี่นะคะเช่น The pursuit of a medical degree is not just a goal it is a calling that I'm devoted to wholeheartedly I'm excited to embrace the challenges and responsibilities that come with being a medical student and ultimately a compassionate and skilled physician อันนี้คือกระชับสั้นและได้ใจความที่สุดเลยนะคะก็คือว่ารู้นะว่าอยากทำอะไรรู้ว่ามีความยากลำบากมี responsibility ที่เยอะแต่ไม่ยิ่งหย่อนนะฮะก็โชว์ว่าเรามี compassion เรามี skill ที่เหมาะสมที่จะมาเป็น medical student ที่นี่แบบนี้เองเข้าใจง่ายมี commitment มี challenge ที่รู้แล้วก็ไม่ยิ่งหย่อนคือโปรเจกต์ไปข้างหน้าว่าเราทำได้แน่นอนมั่นใจเพราะฉะนั้นพี่แม่ก็อยากจะสรุป tips for SOP ไว้สั้นๆเพื่อไปต่อยอดจากตรงนี้นะไปของครูจอร์จในเรื่องของ details เพิ่มเติมก็คือ 1. แสดงความเป็นตัวเองให้มากที่สุด 2. research คณะที่เราจะสมัครนะมหาลัยด้วยเดี๋ยวครูจอร์จจะพูดในเรื่องของ core values และ mission ว่ามันจะเอามาเพิ่ม enhance value ตัวเองได้ยังไง 3. แสดงศักยภาพที่ตรงกับคณะที่จะสมัครเห็นไหมมันเป็น3ก้อนนะ 1. ความเป็นตัวเอง 2. คณะที่เราจะสมัคร 3. แสดงศักยภาพให้มันตรงนะใส่รายละเอียดพี่พูดทุกแผ่นเลยนะคือต้องมี key specific details หรือ examples ให้มันชัดเจนและอันสุดท้ายที่ทุกคนอาจจะเขินๆนะแต่ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าสมัยก่อนพี่ก็ให้รุ่นพี่ช่วยดูยังไม่มีแบบว่า counselor อะไรแบบนี้นะคะแต่ตอนนี้มีแล้วนะก็คือสามารถถามพี่ม่าถามครูที่ปรึกษาได้เลยนะคะคือต้อง advance เลยไม่เกรงกลัวที่จะถามครูนะคะเพื่อที่จะให้มุมมองที่3เนี่ยมองมาหาเราใช่ไหมคือเรามองตัวเองมันก็จะอาจจะมองไม่เห็นบ้างมี blind spot บ้างมีความอคติบ้างหรือถ้าเป็นพ่อแม่เขาก็อาจจะแบบเห็นทุกวันแล้วชินแล้วไม่เห็นความแตกต่างถ้าได้มุมมองที่ใหม่ fresh eyes มองเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นมุมมองที่สดใหม่แล้วก็อาจจะเห็นมุมที่มันต่างออกไปทำให้เราดึงศักยภาพของเราได้มากขึ้นด้วยนั่นเองในเรื่องของ interview นะคะอันนี้ก็พูดไว้แทรกขึ้นมานิดหนึ่งนะคะตอนสุดท้ายคือจริงๆเป็นเหมือน add on นะคือหลักๆคือตัว portfolio ตัว personal เอาให้มันเข้ารอบก่อนสัมภาษณ์เนี่ยจริงๆแล้วสามารถเอามาปรับใช้กับตอนเขียน personal statement ได้ด้วยนะจริงๆแล้วคือเช่นคำถามที่ว่าทำไมถึงอยากเข้าคณะนี้ต้องโดนถามแน่นอนตอบให้มีเหตุผลไม่ใช่ตอบแค่ว่าเพราะว่าชอบจบเลยไม่ได้ใช่ไหมต้องแสดงทัศนคตินะมันก็คือการเอา
ตัว personal statement น่ะมาตอบนะคะมันคืออันเดียวกันบอกข้อดีข้อเสียของตัวเองสิมันคืออะไร reflection นะคะก็คือว่าตอบบนพื้นฐานความเป็นจริงนะมีความมั่นใจว่าโอเคนี่คือสิ่งที่เราทำดีนะนี่คือข้อเสียเรามีอุปสรรคในการทำแบบนี้แต่มีเหตุผลไหมเพราะอะไรถึงมีอุปสรรคมีการแก้ไขตัวเองหรือเปล่าเราเห็นข้อเสียแล้วมี challenge ตัวเนี้ยเราทำการยอมรับไปแล้วเราก็แก้ไขให้มันดีขึ้นนะคะเรียนหนักนะจะไหวไหมถ้าตอบว่าไหวแล้วจบเนี่ยก็คือไม่ผ่านนะคะมันก็ต้องตอบว่าทำไมถึงไหวคิดว่าอะไรเป็น challenge ของที่นี่เรารู้แต่ว่าเราก็พร้อมที่จะสู้แบบเนี้ยนะคะสู้อย่างไรด้วยนะคะถ้าคำถามตรวจเช็คตัวเองก่อนรอบสัมภาษณ์นะคะก็เอาไปใช้ได้เดี๋ยวอันนี้จะยกยอดไปที่ตัวของคุณจอร์จนะคะหลักๆพี่จะขอตัวนี้ไว้ก่อนก็คือพูดคร่าวๆว่านอกจากว่าเราต้องเช็คตัวเองเนี่ยเราต้องดูว่าภารกิจหรือ mission statement คืออะไรวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยคืออะไรแล้วใครเป็นคณบดีนี่สำคัญนะผู้อำนวยการโครงการคือใครนะบางทีมี international program ที่เปิดใหม่นะต้องดูด้วยว่าผู้อำนวยการโครงการที่คิดโปรเจกต์เนี้ยมีจุดประสงค์อย่างไรแล้วก็เข้าไปอ่านนะฮะอาจจะมีบทสัมภาษณ์ของท่านด้วยใน YouTube เนี่ยก็เปิดไป research คือรู้เขารู้เราใช่ไหมรู้เขาก่อนว่าเขาต้องการอะไรเขาเป็นใครแล้วเราล่ะคุณค่าของเราที่จะมอบให้เขาคืออะไรที่เราทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นๆนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราอยากจะสร้างประโยชน์ให้กับคณะหรือโปรแกรมนี้อย่างไรคือ make contributions นั่นเองทุกคณะเลยที่เขียนที่สัมภาษณ์หรือเขียนเนี่ยสมัครไปเขาก็ถามนะว่าเราอยากมาทำอะไรที่นี่เราก็ต้องเป็นมูลค่าให้กับเขาด้วยเป็นอลัมไนที่ดีถูกไหมโอเคนะคะเพราะฉะนั้นก็เพียงแค่ก็จะจบในเซสชันนะคะตัวพอร์ตโฟลิโอเบื้องต้นเท่านี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของสรุปนะจะเป็นในเรื่องของตัวการหาความสนใจนะไทม์ไลน์ที่เราจะเตรียมพร้อมตั้งแต่ม.4 นะคะจนถึงม.6 แล้วก็ในเรื่องของการเตรียมคะแนนภาษาอังกฤษสำคัญมากเลยเป็นอันดับ1ก่อนเลยนะคะตั้งแต่ม.4 ม.5 ทำการ research ละว่าจะแข่งที่ไหนอะไรยังไงนะคะม.6 เริ่มเขียนแล้วเริ่มเขียน portfolio personal essay statement ต้องเขียนแนะนำอย่างยิ่งเพราะรอบนี้เอาไป maximize สมัครที่ TCAS ได้หรือว่า US Common App ได้เพราะฉะนั้นรอบนี้สำคัญที่สุดเลย maximize โอกาสมากของเราให้ได้มากที่สุดเราเตรียมตัวก่อนเพื่อนเราได้เปรียบที่สุดนะคะแล้วก็อย่าลืมที่จะเตรียม plan B ไว้ด้วยคือรอบของ A level หรือ TCAS นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าใครมีคำถามสงสัยสแกนหาเพียงมาได้เลยหรือว่าส่งพอร์ตมาให้ดูได้เบื้องต้นนะคะก็จะแนะนำให้ได้ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมฝากแชร์อีเวนต์ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ส่งไปในช่องทางโซเชียลมีเดียให้พี่เอม่าหน่อยนะคะแล้วก็แคปรูปส่งมาให้ที่ชลการ Academy เลยแล้วก็เดี๋ยวรอทีมงานติดต่อไปเพื่อส่งหนังสือให้ไปฟรีรับฟรีส่งถึงที่บ้านได้เลยหลังอีเวนต์จบนะคะโอเคก็จะมาในส่วนของครูจอร์จนะพี่ขอแนะนำครูจอร์จก่อนเลยนะคะครูจอร์จเลอร์เนอร์เป็นตัว admission counselor ของที่ชลการ Academy เลยนะคะครูจอร์จเนี่ยจบปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะคะสาขาเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเอดินบะระนะคะแล้วก็ทำคะแนนสกอร์ SAT เนี่ยได้สูงมากเลยที่ประเทศอเมริกาคือครูจอร์จเป็นอเมริกันนะคะแล้วก็มาทำงานที่ไทยด้วยเป็นครูเป็นอาจารย์ที่คณะเศรษฐศาสตร์นะคะที่จุฬาสอนเรื่อง investment ก็คือจบมาทางด้านนี้แล้วก็มาต่อทำงานที่ UN กับ Merchant Partners ที่เป็นแบงก์เรื่อง investment bank นะคะแล้วก็ได้มาโค้ช MBA application ให้พี่เอมม่าแล้วก็ล่าสุดมีนักเรียนได้ทุนนะคะก็คือพี่วินเมื่อกี้ที่เพิ่งบอกไปนะคะครูจอร์จก็เป็นคนสัมภาษณ์พี่วินเตรียมสัมภาษณ์พี่วินแล้วก็ดูเรื่อง essay ด้วยนะคะก็คือโฟกัสที่การเรียนรู้ของเด็กในเรื่องของการ structure essay โดยเฉพาะวันนี้ครูจอร์จก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยได้ครูจอร์จมาช่วยพูดนะคะอันนี้ก็คือเป็นพี่วินที่ได้รับทุน U of Michigan ทุนปตท.แล้วก็ไปสมัคร U of Michigan ได้ MS in Robotics นะคะก็ไปเรียนช่วง fall นี้แล้วนะคะก็ยินดีกับพี่วินด้วยอีกครั้งนึงเก่งมากเลยได้ติวสัมภาษณ์กับครูจอร์จด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะมาช่วงเซสชั่นของครูจอร์จกันนะคะก็เดี๋ยวจะพาครูจอร์จขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะฝากปรบมือให้ครูจอร์จหน่อยนี่โอเคเดี๋ยวขอหยุดแชร์ก่อนนะคะอันนี้เรากลับมาโอเคค่ะครูจอร์จพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกับครูจอร์จกันเลยฮัลโหล
Hello, you can hear me, Hello. correct? Yes, very Okay, clear. let me just start my, Share screen. let me start sharing screen. Okay. So here we go. It's going to start sharing now. And Okay. first, I would like for you to confirm. Crew Emma, can you confirm that you can see my screen, please? Yes, I can see your screen now. Great, Hello, fantastic. George. So let me start just by this quick slideshow. Can you still see my screen? Let me check. Yes, I can see your face now and see your screen now very clearly. Confirm, does it say how to weave an impactful story for US UK admissions? Yes, Okay, confirm. fantastic. So thank you for the introduction, Crew Emma. Um, Thank this you. this slideshow will just show the students a important aspect of beginning to write your story for the admissions teams at US or UK universities. So I think it's very important to emphasize that the main difference between if you apply to Thai universities versus US and UK admissions is that they expect a very impactful personal statement. They're not expecting a summary of your background. They can discern that from your scores, your high school, your recommendations, your uh, hobbies, your sports teams. So, for example, if some of the recommendations include a coach or a teacher, they will often give a very complex understanding for the sake of the admissions team, what your background is, and so forth. But what this is doing with your personal statement in these two countries is to allow the admissions officer to understand why you're applying to the university, what impact you'll have, what value you bring to the university, why they should not only bring you to the university, but believe in you. So, one of the more important aspects of your essay is before going into how to start writing your story and how to weave together the narrative for different aspects like, your scores, your experiences, and so forth, you need to understand how you come out, your ability to spotlight yourself in your own story. And a lot of people, they need to start reflecting on themselves, their background. And I can understand for a lot of people at 16, 17, 18 years old, that can be really quite tough. But of course, the essay that you eventually create does go to someone. The admissions officer is a real person. The admissions officer will, of course, be part of a team, and if they're reading thousands, I repeat, thousands of application essays every week, sometimes um, it could be a few hundred every day. So you can understand that without an impact, without having a story that is unique, you definitely get lost in uh, a basket of applications. So in the UK, you have a certain number of universities you can apply to. In the US, you can apply to as many as you want, but still the same issue is there, that you will be one of many, many people who will apply, and therefore the admissions officer knows that you're one of many. They want to see something special in you. So beyond showing your passions, which we can talk about how to include into your essay, you have to have a voice. Of course, writing your personal statement from your perspective is super important. And then you need to highlight why you essentially are a good person. You got communication skills, teamwork skills, and an ability to solve problems. And why is that important? Because they're expecting someone who, on the very first day of university, can begin doing well. They really don't want people who not only are not going to have a good positive social impact on the university, but moreover are people who will be overwhelmed by the university experience. So, for example, if you're applying to Oxford or Cambridge or Edinburgh or St. Andrews or UCL, they're expecting someone who can definitely accomplish, who can definitely be a successful student. And if you're applying to a US university, they're expecting someone who essentially not only can be an accomplished student, but of course is able to go from being an accomplished student to being a contributing member of the university, both at the university when you study there and when you finish, an alumni. So let's just make sure that you have the basics. Of course, in universities in the US and UK, you don't really add a photo to the resume. You don't.
Actually, these universities don't want you to have photos. There's for a lot of reasons, discrimination issues regarding that, legal reasons. But what you should do, of course, is if you begin your own portfolio with a US UK oriented application, just make sure that you have a photo ready, because eventually you will use this application and a lot of the stuff in it for other things, for internships and so forth. You just want to make sure that you begin with the right steps as if you're applying for a great job, because it's very similar. So you need to have the same kind of mindset. Secondly, you need to have a very positive mindset using positive language. I see a lot of people who write essays where it almost seems like they're angry at themselves. They're very self-critical. And there's a very big difference between being self-critical and learning from your mistakes and showing personal growth. And finally, you got to have a personalized touch. Everyone can notice what an AI essay sounds like. You don't want to sound robotic. And if you do, back in the day before AI, if there was a grammatical error at good universities, I would simply chuck your essay into the bin and chuck your application into the bin. So for example, you're applying to the University of Pennsylvania, University of Chicago, or Cambridge and Oxford, Edinburgh, others, they would simply throw your essay into the bin because they know that you didn't put the effort into it. Nowadays, if you're clearly using AI in order to try and connect with the admissions officer, and that it sounds like you're not even a real person, you can understand from their perspective, they really shouldn't give you as much time as you're giving them, because if you didn't put the time into the essay, they won't give you the time in return. And just remember, these again are real people. So your target audience is the late 20s, early 30s admissions officer. Mostly, it's about half today, female, male. But you can just imagine if it's a female admissions officer, for example, that these are people who are, married, not married, girlfriend, boyfriend, just regular people who you have to look up to. But at the end of the day, they are regular people who also went to high school. Obviously, the admissions officers now at the university. Sometimes they went to the university, sometimes they didn't go to the university, but they are working at a place where they're trying to get the best people for the university. So how do you start highlighting and demonstrating your authenticity? Well, before you even start writing your story, make sure you're aware of your accomplishments. Make sure you tailor the application to the university, and make sure you're honest with yourself. When you want to highlight your academic experiences, be aware of your actual degree you're targeting, GPA, the coursework, and academic honors. So you got to list this down. You got to create bullet points, maybe even make a resume for yourself. You got to include your research project somewhere. You should write that down, and your extracurricular activities. Why do I mention this like this? Because some people, the day before the application is due, start writing down all of their life experiences up to that point. No, you shouldn't do that. What you should do is write down all your life experiences a year before your application, 6 months before your application, and then be aware of how to talk about it, how to think about it, how to understand it from your own personalized perspective, to make sure that the admissions officer, as I showed you before, understands who you are. So it can take a long time to figure out, okay, if I piece all these pieces of the puzzle together, my story is like this. My story is special. My story is something that she, as the admissions officer, would understand. And of course, a lot of people nowadays are getting internships, they're doing part-time work, they're getting volunteer experience. All of these things you need to note down. Again, with the admissions essays and personalized statements for these universities in the US and UK, they're not looking for a list. They're looking for a way to understand it through one essay. And I'll explain a bit later how you might work on that essay. And above all, today, there is an expectation that you're a leader. Why is that? Well, again, for a lot of universities, leadership is an important attribute, an important skill, something that definitely demonstrates your positive impact on the community, on the university in the future. And so if you do have leadership experiences, and you should target to have some leadership experiences, you should explain that. Now, let's say that you're not in charge of a team, or not in charge of anything in particular, but you have leadership experiences, for example, your family, you're an older brother, you have leadership experiences, for example, in your work. You're, for example, leading a small team for building houses or helping the poor or something like that. Those are all leadership experiences you should also list. And then you'll eventually, over time, understand how you can explain that as part of your story. Now, for showcasing your volunteer contributions,
There are many ways of doing this today. Some people start with community service, others start with nonprofits. But above all, it's about the purpose of being a volunteer, what it advocates for. So, for example, if you're helping at a shelter, or if you're helping teach English to children who are not able to afford English lessons, or if you're able to help in religious capacities at temples and things like this, what is it that those institutions are advocating for? For temples, it could be peace, it could be helping people, community. For the poor, it could be people who don't have the same opportunities as you, and you understand that you want to give those opportunities back to the community. Things like that. Just be aware of this as well. Above all, when you begin understanding how to begin your essay, you need to understand 3 key elements. Self-discovery, which is basically the idea that you're using all these experiences because you're trying to build yourself into a better person. Secondly, skill development. All these experiences are not simply a way to list ideas together. No, they're about building long-term skills that, again, not only will allow you to be incredibly successful in your academic career at the university, but above all, being a great citizen of the world. And of course, this is very important, how you overcome challenges. This is something which a lot of people may not completely understand when they're 16. But I can imagine if we start listing everything down of all the challenges you had, for example, if you're dyslexic, for example, if you overcame some issues with your family, that you had some disabilities before, or you were not doing that well mentally in terms of your mental health, or for example, there was a lot of subjects that were very hard, and then you're able to overcome the ability to get in and accomplish what you set out as goals. All of that are examples of overcoming challenges. And challenges are super important in life. And above all, the admissions officers have also overcome challenges. So for example, I know someone who was admissions officer at a very famous university. And you can imagine he also overcame many challenges. Now, when he overcame these challenges, he told me it was not apparent that was even a challenge at the time. In his case, it was his ability to be good at crew, which is a type of sport in the US. And he had many issues with his back. He wasn't as fast as others, but he told me that he explained in his essay to the university that he worked hard every single day. He worked out at the age of 16. That was quite a new experience for him. And he eventually became an Olympian. He crewed, he rowed for a national team just through perseverance and hard work. And also, of course, he was balancing and juggling his academics in high school at the exact same time. So all these things, if you can list this out, you can also use this as part of your story. So how do we begin your story? Well, of course, as I was saying before, you list out all of your qualifications. And I explained this already, what kind of qualifications admissions officers are expecting. But the main focus is impact. So you have 2 elements here. On the one hand, you have you. On the other hand, you have them. The admissions officer comes from a university that has a mission statement, comes from a university that has core values, comes from a university that has many alumni who've accomplished many things. You need to read the mission statement of every single university that you apply to. You'd be very surprised, the mission statements are actually different from each other. The core values of the different departments, let's say, for example, you are applying to an American university, but you're going to specify in your essay that you want to apply for an economics degree because you're going to major in economics. Or in the UK, you basically just list out what kind of degree that you're going to apply for. No matter what, you need to look at the mission statement and core values from the university, and then secondly from the department itself, because departments often have different mission statements than the university. Now, it's not different in the sense that it's completely different, but the department will be more specific about how these degrees they expect will help the world. And secondly is research. Those who are applying to universities will probably be aware of what they want to study. And even if you didn't do a lot of research when you were in high school,
you should be aware of some of the teachers and professors at the university you're applying to who do some kind of research. Yes, so for example, if you're applying to economics, you should look at a few professors. If you're applying to physics, you should look at some professors. You should read or look at one or two of their papers, and then you should try and connect why you want to go to this university and one day, for example, that you want to study under this professor. And believe it or not, it is not that uncommon to eventually study a little bit under that professor, even if he's really famous. Because let's say that you're in your last year at an American university and you're writing your thesis, then you may get some contribution from that professor. You can just ask them. Or, for example, they may be reading your thesis in order to grade it. There are many aspects to this, but just be aware. But by showing that you actually know who's teaching at the university and what research is going on, you're telling the admissions officer that you actually know what you want in life. And thirdly, impact in terms of what the university is targeting. You know, most universities say today that they are serving the local and global community. You should be able to deliver in that story of yours why and what kind of community you're trying to help. It could be your local community in Thailand. It could be the global community because of the problem that you're worried about. Let's say, for example, climate change. It could be something else. It doesn't really matter. At the end of the day, what matters the most is that you care about it. There are many problems out there, but it's the one that you care about most is the one that you should be talking about in your essay. Okay, so with that, let me just get back here. So Emma, can you confirm that you can hear me? Yes, very clearly. Can you confirm that you can still see my screen? Yes, I can see your screen. Okay, so let's just go through. So let's say this is Harvard's vision history. This is its mission statement. Yes, Harvard, starting at the very top. But at the end of the day, people who apply to Harvard, they should, of course, look at the mission statement. They always do, by the way. Their essays are fantastic, not only because they're very good in academics, not only because they got many awards, not only because some of them, not all of them, did well in athletics, but because they actually know why Harvard. One of the more important questions that Harvard asks in its questions for their personal statements that are required to deliver to Harvard is often why Harvard. And what they're expecting is not Harvard is the best, Harvard is the best. No, what they're expecting you to say, with a Harvard education, with the people I meet at Harvard, with the professors at Harvard, I will be able to learn X skills, X long-term skills, and deliver value, deliver my impact to these types of things that it talks about in its mission statement. As you can see, someone actually wrote this. And believe it or not, this is a very big deal. You can see here, the mission of Harvard College is to educate citizens and citizen leaders for our society. Not many universities have something like that. But again, all universities have mission statements. So again, you need to read the mission statement because it actually matters. Believe me, admissions officers are very, very aware of what the mission statement is on the website, are very aware of this. And so you should be as well. Now let's go through an example. Let's say that you're looking for a professor and you're going to study economics, just as an example. It could be any subject, but let's say it's economics. So you find this professor. He's a very famous professor at Harvard. And then you look at one of his articles, okay? Now you're reading his article. And maybe at the age of 16, 17, or 18, you may not fully understand. That's fine. But what you know is that maybe one day you'll study under him. At least you can say that in your essay because, again, you should have some objectives. Now, let's look at your resume. You need to have a resume, okay? Have a resume. So with awards, research, things like that. Look, again, you may not have all of this stuff, but you should be able to write down something that you've done in your life in a structured, organized fashion, which makes sense to yourself, okay? And then you, of course, start with ChatGPT. So what ChatGPT here will do is it will allow you to see the loose ends, the unanswered questions, things that you haven't asked yourself yet. It will speed up the amount of time it requires to understand yourself, self-reflection and self-discovery. Why? Because you can ask the questions. So let's say that I take this resume, and then I take what's in the resume, put it into ChatGPT, okay?
then I put in pieces of the essay from this professor. And the question might be, what will you use the degree for at this university? Who will you help in the future? What you want to say in that kind of essay is this: I want to contribute to the world. I want to be able to be successful in this world, and I will use those skills and I will make a positive impact because professors like, for example, this guy, they're there at the university. And I have read his paper and I have been inspired by that paper. And I realize now I'm going to use ChatGPT for this. And here is one of the examples. I, for example, see that Professor Furman's article presents critical thinking, right? And I, for example, have participating in extracurricular activities like science camp, which of course is from this resume. Again, you could have a different background. That's not the point. The point here is that if this person had a background where they did a science camp, ChatGPT and other things will allow you to connect it to something very far off, like this professor's paper. And you see that this professor's paper is very nuanced. And something that you'd like to develop are your long-term skills of developing nuanced solutions. Because you went to science camp, and there you're studying things related to critical thinking and problem-solving skills. And you can give an example of that. And these skills are important for evaluating policy options, which again is what this professor does. He does policy option stuff. Another one would be, let's say you do some leadership stuff. You work in some teams. You are a leader in some teams. What you can do then is go through the paper, put it into ChatGPT, connect it to your resume, and say, my involvement in organizing charity events, tutoring programs, etc., allowed me an understanding how to build consensus around policy proposals and implementing effective solutions, just like this professor, who, of course, you will say you will admire because he's a very important professor who writes very good articles, and you want to learn from him. You also, like him, want to be a positive member of society with great impact on policy. You want to deliver that impact on policy, and the way that you do that is, again, through those skills that you learn from the university, okay? So how will you be able to approach this? Because, again, you have, using ChatGPT, look at your leadership, put stuff from your resume, and you learn from ChatGPT. There are many ways of organizing your mental thought process about this. Because this is a great way of explaining it, you collaborate with a diverse set of stakeholders, meaning people who are working on projects, and you are able to explain your teamwork, because teamwork is important for leadership, and collaboration. Okay, collaboration, very important for this stuff. Crucial for building consensus, again, around policy proposals. So again, you take your leadership examples from your resume, you take some papers from those professors, and so forth, and you put it in there, and you see how those two can connect. And you see how your background connects to one day working under Professor Jason Furman. So that, again, is a way to set up how you weave your story for a question on the personal statement. Now, again, not only ChatGPT could use Gemini, but that's not the point. There are many AIs you can use. The most important thing is you're connecting two things that don't seem connected. Your background, which is, of course, listed, completely listed by you, and what the professors can teach you. Admissions officers want to know what the university is going to give you and if you're going to be successful in it. So it doesn't have to be just professors. It could be, for example, projects at the university, opportunities for internships because of the university, the proximity of the university to certain jobs. So, for example, let's say that you're applying to a California university, Stanford, Caltech, others. You know that the proximity to these places include a lot of startups. And you go through an alumni or professor who also works in startups, and you explain from his work, his papers, etc., why your background connects to him and why you want to learn long-term skills from him, people like him, and how these long-term skills are going to be able to make you successful in startups and therefore a successful member of society. Could be, again, for example, SpaceX and aerospace industries. You could, for example, say that you're studying at the University of Michigan, Georgia Tech, Grinnell, Iowa State, Rice University, Purdue, or in the UK, Edinburgh, UCL, Glasgow, all the great engineering schools where in those places
very close to very important companies, which, for example, do aerospace stuff. And then you explain these professors are there. So, for example, there's a very famous professor at the University of Edinburgh who studies ways in which certain types of satellites can see through clouds. And there you can study basically how the world is mapped. And now they're building satellites that create more accurate mapping software. And now this professor is someone that teaches at the university, has research, and you want to connect your background in your interest in science, your science projects, your background in leadership, and then again you're putting both that stuff into ChatGPT and the professor's work, and you're figuring out what are the connections. What are the connections? And one way to doing this is to use FigJam, and then you can basically put it in here, and it will generate a mind map for you. This way you can completely understand how to deliver that essay. Now, this talk today is not about how to write the essay. That is something different. People can write essays. They can take a year. They can take a month. It can take a day. But a great essay requires an understanding of what you're going to put in it. So you first need to begin with tools that allow you to understand what's going to be in the essay and what the story is. And by doing all these things and using AI, you can understand what your story will be. So for example, let's say that, again, it's this Professor Furman, economics, great university like Harvard. Your skills, problem solving, you got a background in participating in extracurricular activities, so forth. One of the main focuses on your story will be critical thinking and problem solving as a form of self-development and overcoming challenges. And for example, the theme of your story could be that you are helping to organize a science camp. There are many issues. You're working with many people, collaborating with them. The project that you're working on wasn't working. The teachers that you were helping one of them got sick. And so you had to lead the students in all-night sessions and work with them to figure out why the project wasn't working, why the idea can be improved. And over time, it got improved, and you're able to successfully deliver at the science camp, at the showcase, and you got an award for it. That is a form of identifying potential challenges and developing innovative solutions. That is how you deliver that kind of essay. So your essay now, when you start writing it, has a clear beginning. You explain that you got this award, but it wasn't easy. It has a middle, that there are all these issues. Teachers were sick. Students were confused. Project wasn't working, and you had a deadline. And then finally, despite all these issues, you overcame them all at the same time, and you became successful. And that is what your essay would be. Okay, I think that's it. Thank you very much. Thank you very much, Kru George. This is amazingly insightful information workshop from you. Am I still sharing? No, we are now. Are there any questions? Yes, we are open to questions. I can see from the live chat here, many people, for instance, type their name in. Got it, noted. The team will contact you right away after the event today. Now we are open to questions, if any. Look forward to constructive feedback as well. And again, Greta, thank you so much. I could say you open our world to like the so-called threatening to some, threatening uncharted territory of the AI tools such as ChatGPT. You combine both worlds, the world of our thoughts, our students, and the world of AI, to not be scared to use it, and weave our uniquely crafted stories. And I think students today have got the skills to maneuver those tools and maximize for their own benefits. It's not that we copy and paste, of course. It's unethical to copy and paste from AI. And AI is just a tool to help us see the gap that we want to achieve or we still lack. And we're not afraid to admit that and improve that from our essays, personal statement. And we appreciate. Thank you so much. And so, any upcoming questions?
น้องๆสามารถพิมพ์คำถามมาให้พี่มากหรือครูจอร์จได้นะคะเป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะก็วันนี้เราได้รับความรู้แบบเต็มที่มากๆเลยจากครูจอร์จนะคะในเรื่องของการใช้ AI tools แล้วก็เรื่อง structure ของ essay คือเราใช้ AI tools เนี่ยไม่ใช่ copy paste นะคะหรือว่าจะเอาไอเดียของมันทั้งหมดอย่างที่พี่เอม่าพูดไปข้างต้นก็คือตัว AI generated essay เนี่ยมันไม่ได้สามารถพูดแทนเราได้มันเป็นตัว get starter สามารถทำให้เราเขียนเริ่มต้นได้ใช่ไหมเป็นเรื่องของภาษาหรืออะไรก็ตามที่เราอาจจะรู้สึกว่าติดขัดนะคะแล้วเราเนี่ยก็ใช้ตรงนั้นเนี่ยเอามาใส่ details เพิ่มต้องมี specific example ต้องมี reflection ต้องมีการ link back to ตัวมหาลัยหรือว่าโปรแกรมที่เราอยากจะเข้าแล้วก็ต้อง mention ตัว mission statement อย่างที่ครูจอร์จบอกก็คือมหาลัยเนี่ยเขาเขียนไว้ข้างหน้าอยู่แล้ว mission statement ตัว core values ของมหาลัยแล้วก็ดูตัว commission ตัว admission committee ด้วยนะคะว่าเป็นใครแล้วเราก็จะสามารถ fill the gap ได้ว่าสิ่งที่เราขาดสิ่งที่อาจารย์มีที่เราจะต้องไปเรียนกับอาจารย์เนี่ยคืออะไรเราอยากจะเรียนตรงนี้จริงๆเราเห็น challenge เราเห็นโอกาสเราอยากจะเติมเรียนตรงนี้ด้วยการเข้าไปเรียนที่นี่นั่นเองนะคะแล้วก็ใช้ตัว resume ของเรา submit ไปกับตัว mission statement เนี่ยเข้าไปใน ChatGPT แล้วก็สามารถ create unique gap unique essay ของเราได้นะคะสร้าง competitive edge กับตัวเองนั่นเองน้องๆคนไหนมีคำถามอะไรไหมหรือว่าสงสัยว่าจะ submit ตัว essay ให้พี่อาม่าหรือครูจอร์จดูได้อย่างไรมีใครอยากจะ submit ไหมคะส่งมาให้ดูได้นะคะ Okay, pretty quiet here from our crowd. We are now like about 15 left. 15 students left in the chat. Okay, so any thoughts from you, George? Do you want to talk about how it's like to mentor or coach student, maybe from when you have? Well, he's very smart. I think the more important aspect was how to allow him to understand what routines he can practice on his own so that he can become successful at certain interviews. I feel that by just offering ways in which he can practice this, interview techniques and so forth on his own allowed him to be more confident. So we just worked together in practicing certain ways to develop ideas during the interview process. When someone calls you up, as they usually are online interviews, sometimes nowadays they are interviews where they're one way, so you have to basically record videos. You need to show this very strong motivation and confidence in those videos or online. And the way that you do that is by able to have structured thinking. Look at the camera, know what you want to say when you want to say it. When they ask you a question, have a clearly organized answer to the question. And the way that you have those organized answers in your mind when they ask without having to wait too long to say it is that you practice different case studies of different questions. And you practice for a real person because usually there's a time limit. However, if it's an offline one where you just record videos, it's actually harder because everyone has had time to practice. Everyone is prepared. Still, though, it's those small points about how to deliver, because usually there's a time limit in how long the video answer can be, sometimes 30 seconds, sometimes even 15 seconds. You want to make sure that you express the most important aspects of your background and why it's relevant in those 15 seconds, which you need to be really structured in your thinking, in your thought process. And that's the way that you do. That's what we did with Win. Yeah. Even though it's very short interview session, you cannot be prepared. You have to be prepared and think ahead. What should be the questions? How you're going to introduce yourself? Who are in the... Well, the most important thing is likability. People don't want to bring you to a university. They don't think that you're going to be a nice person. And the most important thing is you have to show your commitment and passion that you want to get in here, to study here only, even though you have many choices.
Yeah, so it depends. I mean, if it's an undergrad program in a very competitive university, it's different from a graduate program where they will accept a lot of people depending if you have the right grades. So, for example, if you're applying to an undergraduate program like Columbia or University of Chicago and other places where it's incredibly competitive, very, very competitive, and everyone looks very similar to each other, you're on the border between success and failure. You have very similar grades. You don't have outstanding grades. You just have average grades for that university. You're on the border. They're unsure whether to take you. You really need to deliver a really great interview. However, for some universities, if you already have really, really great credentials through your academic success, the interview is less important, to be honest. But you should still do well, because if you don't do well, there are other people who can still fill that slot. Just not doing well enough means that you really show that you're not a fit. For example, certain universities are highly collaborative. Certain universities focus on diversity of thought. You need to, again, read that mission statement and the core values. And if you really don't seem like you're going to fit in, they will just click and move on to someone else. And this can be applied to not only university abroad like UK, US, but also in Thailand as well, because in portfolio round we got slots, we got quotas. Yeah, that's right. And in the US? In the US and UK as well. Yes. Yes. So the way it works in the US is twofold. There are quotas to an extent. Every country, every high school has a certain number of people who can go to it from that high school to that university. They will not take it disproportionate amount of people from that certain school. Secondly, those people from that school need to have a certain threshold of what they've achieved. They're not going to take someone from the top of the high school and someone from the bottom, unless there's exceptional reasons, which there rarely are. And then secondly is about diversity. So, for example, one of the aspects of the U.S. is diversity. Let's say that you're the first person in the family to go to university, or many things which are not really related to the students here. Then that will also be different for you. But in the UK in general, it's all about academic qualifications. Some diversity aspects do impact your application. Like, for example, if you were the first person in your family to go to high school and then university, that could, but not as important. However, in both cases, what is very important in terms of the quotas is, in truth, they want a certain kind of thinker. And let's say that there's already a lot of people who were very successful athletically. Universities in the US, very good universities that is, know which athletes go to the university before the application process starts, because of coaching, because of scouting. So, for example, at Ivy League universities, there is no scholarship for athletics, none. But there are scholarships for athletics in other universities. They will already know who they're scouting because it's a long process. The process can take years. I've met many Thai people who went to Shrewsbury and other schools, and they are on the tennis team in Shrewsbury, and then they get to the varsity team, and then they get scouted, or they send the videos over to the American universities when they're 15, 16, 17, and they become part of the tennis team in that university. So that process is something they're aware of. You will have a very strong shot if you're scouted when you apply to that university. So that quota is already gone. The second quota are those who get top math science awards and are again scouted. But again, it's pretty rare. I know some people have gotten them. They are scouted because, again, it's pretty rare. At certain math camps in the US, if you get certain awards, you will already know certain people from the university, and you essentially become part of the early recruiting cycle for that university. But it's really rare. So they will know that part too. And then finally, there are people who have had great achievements in their lives, or are very close in terms of their references, in terms of their family background to a university connection. They will already know that too. So those quotas are already gone before the application process starts. For schools like, the top 40 schools in the United States. But for the UK, it doesn't matter that much. There is no
athletics for the UK is not a scouting process. They really don't care about any of that stuff. It's just about your academic qualifications. Yeah, UK is really intense on research and academic achievements and scores. Well, Just that I think more importantly, they only care about that when you start interviewing, because if it's Cambridge or Oxford and other universities, the interview will show if your research experiences are relevant to the university. That's right. That's right. If they can fit in with you, if they want to collaborate with you someday, even if you're 18. But it's not a list that they're going to read off. It's just a completely different system. But again, the personal statement does show up, and it's something that they both countries, both university systems read. And it will matter if in two cases. One is you're on the edge where you're not completely exceptional in your academic achievements. You're average, but still very top, but average compared to the other applicants. And so you need that personal statement to push you above that. Right. Or secondly, if you're already exceptional, and they just want to make sure from a personal statement that you're not a terrible fit. What I mean by this is you're not going to do silly things, think silly things, say silly things, that you're a serious student, serious person, and that you are a serious applicant. So it's a small thing for that part, but it's really, really rare. Really rare. So I focus more on the first aspect, which is usually on the edge. And that's not a small number of people. On average, most people are average when it comes to these applications. You wouldn't apply to university where it's way over your head. If you're applying to university where you have a reasonable chance of getting into it, most likely you're an average applicant. And the way that you show yourself above others is beyond the interview process, if it has one, not all universities do, is in the essay. You have a clear story, an impactful story, a fun story, you seem a likable person, and you will progress through the next round. If you don't have that, you will not progress through the next round. That's right. You have to be light and you have to be unique. So I think that's a wrap. And now I think it's the time that these generations, we are in the generation era that everything is so facilitating, helping you, assisting you at the maximum to highlight your skills. And it's about you and you only to make a decision, to move on and dream big. And thank you, Kujat, for making us dream big to apply not just here in Thailand, but abroad, UCAS and US Common App as well. And I think it's now the time that Thai education is now trying to be on par with these two systems. We are now having the most capable tools assisting us, like AI. So maximize it, make decisions, dream big, always have clearly defined goal. And I think you all can accomplish your goals once you set your part on that. So thank you, George, again. No more questions from our students now. And I think they will come back and you can come back and ask later on our line official. And we are in the group as well, our private group. Okay, so thank you again, everyone, for coming in today. Thank you, George, and thank you, Dear University School and St. Joseph School for publishing our event. So let's see, our upcoming event will be more amazingly unique workshop on more about portfolio and personal statements. So we are gonna end the chat now. We're in the live streaming now, and this is okay. So any final comment from you, thoughts from Gujot? Wish students good luck. I wish them good luck. All right. Okay. Thank you so much, Gujot. And I will end the live stream now. If you have any questions further, don't hesitate to ask us from in the chat group or our live official. So see you. Bye-bye. Thank you so much for joining us. Bye-bye.